Ok, kan van thawk hlan ah mah te hi kan chuah ta lai. Good morning, Mr. President Trump. It's good to see you again. At 4:30, the Lord said to me, I am going to give your president a second win. Now, it has three meanings, three meanings. A win, you will be the president again. And a win that when an athlete is running a marathon, there's such a thing as a second win, where you come to a point where you have no energy. I'm an athlete, so I know. You have no energy. I was, anyways. You have no energy, and you feel like you have no strength. But all of a sudden, the lungs of this athlete has been trained in high altitudes. Yeah, and because of that, it's the athlete is able to get so much energy that it's amazing. Wins the and at least finishes ends you know finishes the marathon. This is what the Lord's saying. He says He has made your lungs, your body, your spirit, your strength. He has made it in such a way that you have been trained in such high pressured places in the last 4 years and even before that. And the Lord said He is ready for the next 4 years, and I'm giving him a second wind. Do you understand that? And there's also this a second wind, if you add D, it's the Holy Spirit. And the Lord showed me today, He showed me today that you were coming to get a second wind of a second, another infilling of the Holy Spirit, because the Holy Spirit makes you able to finish. Take this to the end, Mr. President. And then he said to me that you were the apple of his eye. And that's what we are, friends. We're the apple of his eye. And then he's protecting you like he is protecting the ancient foundations of our nation. God wants to be in the middle of our nation. Yes. And that I believe this is it right here. I believe that this is what's happening. There might have been a little bit of a setback, but that was nothing. It was a setup for the comeback Come of a on. double win. I decree and declare that right now. In Come Jesus' on. name. Come on. So Let's we get more bless praise. you, Come on. Mr. President. We bless you. Lift up your hands and extend. Pasquale, why don't you pray for our president right now? Just pray. Yes. Step right here. Mr. President, just step right there. Yes. We're going to pray over you. Yes. Stick your hands up. Okay, kha vial kha kan siseh law sile an kan zohmi hna nih khan share kha van kan bawm pah u law kan caan kan van thok pah cu mah lak ko lai. Se tuzan zongah ka hin religious le political voice kan phei in biaruahnak kan van ngei than lai. Tuzan i kan van ngeih than dingmi cu US ram hi base in kan van zoh tahchunhnak ah kan van zoh ko lai i government le religion biaknak le cozah hruaining kong kha timi te kha tuzan caan zong ah hin van i ruahnak kan van nei than lai. I hika hin a pakhatnak bik ah theihternak van tuah hmasat ka van duhmi cu hika hin kan theih bikmi hika hin Laimi nih kan theih ngaingaimi kan pa ti bik ti zongah kan ruahmi Dr. David Van Bik i a fapa kha nan theih cio lai. Hika hin Reverend Dr. Roland Van Bik zong nih Maryland in an kan van telpi khawh caah a cungah kan i lawm. Anih hi Maryland in a si. LBC Khrihfabu in a si. Cun hika hin Chicago in Reverend Dr. Chan Thawng Lian zong nih an kan van telpi khawh i a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu khawh cun cung deuh ah hin Reverend Za Thawng Cin zong nih an kan van telpi khawh. Anih hi BBC Dallas ah youth pastor an kan ṭuanpiak cuahmah liomi a si. Anih hi mino a si. Pastor lakah cun mino deuh kan ti ko lai. Sinatein Pathian nih a hman ngaimi a si. A biachim, a thawngṭha chim le a leadership cawnpiaknak ti bantuk tete zong keimah pumpak zong nih ka ngeih lengmang tikah hin a ngeih nuam ngai in ka theih. I tuzan caan zong han amah hi ka van sawm ve nak a si. I cun a tang ah hin Pluto Van Rung Mang a si. Canada in a si. Anih hi Canada len an kan rak telpi khawh caah a cungah kan lawm hringhran. Anih tu hi cu vawlei lei kap in political science tu an kan dih piakmi a si. I tuzan caan zongah an kan van telpi khawh caah a voi hnihnak an kan van telpinak a si i biaruahnak ka neihmi ah Pluto Van Rung Mang cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ṭhan ka duh. I cucu tuzan i introduce tuahnak a tawi biknak tein khan van si ko seh law. Cun tuzan i bia kan ruah hnga dingmi kha kan Laimi kan Chin miphun nih kan theihfian khawh cemnak hnga ding caah tiah US i a cang cuahmahmi LGBT kong kha tahchunhnak bik ah kan van lak lai i US secular state in ai hruaimi kuttang ah equal right kan timi chungah khakha kha LGBT kha van zoh tikah khan then thiam kha ruah dingah khan a fawi cemmi tahchunhnak pakhat bantuk a si caah kha kong kha kan van chim lai. I kan Bible ca chungah Mathai ṭhuan a ngan 22 a hme 21 ah khan a si rua ka ti kha chungah khan Jesuh nih fiang tein a chimmi cu Caesar ta kha cu Caesar kha pe ko Pathian ta cu Pathian sinah pe ko tiah khan fiang tein a chim i cucaah tu zan i kan ceih hnga dingmi hi biaknak le vawlei lei kong a si caah khan mah kha kan pastor le kan u le hna zong nih a ṭha bik tiin kan mipi caah kan chimhpiak khawh lai timi zumhnak ka nei. Atu bantuk biaruahnak kan neihmi hi kan miphun caah political lei in siseh, religious lei in siseh awareness hngalhnak kau deuh kan neih khawh nak hnga ding caah khan kan van sawmmi hna a si. I nan theih bantukin kan pastor le hna he leadership kan sawm hna hin Khrihfabu te pawl in kan sawm hna hin cun nazi pahnih pathum hrawng an kan cawnpiak ah hin zanga thongkhat kan phalh tawnmi hna a si i atu bantuk tein free tein hi bantuk an caan sunglawi taktak an kan pek khawhmi hi kan van a ṭha tuk i kan mipi le mipi an kan dawt bia a si. Cucaah cun an chim ceihmi kong ah khan thawngṭha ngai bantuk leadership kan kai lio kan ngeih bantuk te khan ngeih khawh zong kha i zuam hna usih timi te kha van sawm chih kan van duh fawn hna. I cuti si ahcun tuzan caan ah biaruahnak chung kan van luh bantukin a hram a thok bik ah hika ah hin kan pa kan u a simi Dr. Roland Van Bik tu kha hmasa bik ah van sawm kan duhmi cu atu lio US President i thimnak ah a cang cuahmah mi boruak kan ti lai cu mah khakha President thimnak ah atu Trump le Joe Biden kong ah zei dirhmun dah kan phak timi te kha mah khakha a tawi bik fiang bik in khan update vang kan tuah ding ah nangmah kan van sawm masat. Um, se na van ka sawm caah ka lawm. Uh, ka van chim khawhmi hi uh, a tlam a tling thang lai lo nain keimah nih ka van theihmi zat kha ka van chim phot ko lai i a dang zong nih khan a tling lomi tete um a si si ahcun nan van pe chunh chap te ko lai ti kha ka van ruah chihmi a si. Vei ah atu America i an i thimnak kong ah hin President Trump nih hin cun atu tiang hi cu Joe Biden nih a ka tei ti hi cu a cohlang kho rih lo bantuk cu a lo. Sihmanhsehlaw Joe Biden nih hin electoral vote an timi atu tiang i a hmuh cang tiah an ruahmi cu 306 a si. I electoral vote hi 270 hmuh ahhin president i thimnak ah hin teinak a si ti khan ruah ning a si caah khan Joe Biden nih hin 306 a hmuh cang tiah an ruah caah America i a constitution umtuning i hruaining umtuning ahcun Joe Biden nih hin a tei cang ti khi tlangpi cun hei ruah khawh ding cu a si. President Trump nih hin a hmuh cangmi zat electoral vote hi 232 hrawng cu a si cang rua tiah ka ruah. I a zei a va si hmanh ah 270 kha cu a phan kho lo tinak a si. I cucaah cun a tlangpi in hiti hei ruah ning ahcun Joe Biden nih hin hi presidential election pei president America i van i thimnak ah hin cun a hon tei cang ko ti khi van ruah ning cu a si ko nain President Trump nih hin cun a ka tei ti kha a cohlang rih lo ti kha chim lengmang mi a si i a ka tei ti zong kha a cohlannak kha atu tiang cu a chimnak kha khuazeika hmanh ah khan hmuh awk cu a um rih lo. I cucaah cun President Trump nih a hon chim lengmang mi thil pakhat an hon tuah cuahmah mi zong a lomi cu court ah hi i thimnak hi a tlam a tling lo deuhmi a si caah ti khan court ah khan tazacuainak ding pungsan bantuk kha a hon tuah lengmang mi cu a si. Sihmanhsehlaw kha tuahnak zong nih khan mi tampi nih an ruahnak ahcun Joe Biden nih a teinak hi zeitihmanh in a hrawk kho lai lo ti kha an ruah ning cu a si. Cucaah cun Joe Biden hi America i president cu a si te ko lai ti kha atu tiang ahcun von cohlan ngai cangmi cu a si i kha president sinak lamthluan ah khan atu hin a ra laimi 2021 January 20 tiang khi transition period a si i khakha President Trump nih khan cu hlan vialte cu president cu a ṭuan rih lai nain a ṭuan bu ko ah khan Joe Biden le a mithi pawl kan ti lai cu kha hna pawl sinah khan president a ṭuannak ding ca i a lam von sialpiak ding le von i pehtlaihnak ding kha President Trump nih khan fakpi tuah ding asinain President Trump nih hin khakha a tuah duh hoi lo ti zong kha an chim ning cu si. Le cucaah cun January hmaikum ni 20 a phanh hlan ah khin zeitindah thil a si hnga ti kha mi tampi nih khuaruahhar khan an tuak pahmi cu a si nain America i thil umtuning a tuanbia vun zoh tikah January ni 20 ah hin cun ṭha tein president i thimnak a tlam a tlinnak kha kan phan ṭhan ko lai. Inauguration kha conglawmhnak kha kan tuah khawh ko lai ti kha ruah ning cu a si ko i cucaah cun January ni 21 kum 2021 ah hin cun America i president cu Joe Biden a si ko lai ti kha atu i thil umtuning i von ruah chih lengmang mi cu si. I cucu America i presidential election a van umtuning president an van i thimnak i a van umtuning a tlangpi cu si. Siseh kan lawm ka zawn te ah khan atu i Harvard University professor a simi pa nih khan 1986 in 2000 tiang ah hin president a tlingmi pawl hna hi predict a tuah chungmi vialte hi a hmaan dih ti a si. Tu kum ah hin tu kum zong hi a zoh tikah hin President Trump hi a tling lai lo ti kha a chim. Sinatein atu nai zong ah khan tlawmpal te share ka van tuahmi chungah khan pastor kan ti lai cu prophet pawl kan ti lai maw YouTube kan zoh sin atu lio hi prophetic a tam ngaingai te prophesy an tuah chungmi mu Trump a tling ko lai timi kha Bible ca chungah le kha bantuk kha a um ti lo ti bantuk kha a si fawn. Atu lio ah hin Trump kong ah hin kha bantuk chimphuannak kha a tam ngaingai i hi bantuk hi zeitin dah na hmuh ning te a si? Hmailei caan chimchung timi hi a har ngaingaimi a si i hmailei caan kan chimchung khawh ruangah hin atu caan hi zeihmanh ah kan rel lo timi bantuk hna khi a cherchan ahcun a lo kho ngaimi a si tawn caah hin kan i ralrin ngaingai cu a herh tawn rua ti khi kei cu ka ruah lengmang mi si. I cucaah cun America zong ah hin hmailei caan an hei chim mi khi a va hmaan le a hmaan lo timi ngaingai i ceihnak khi a um kho bal lo. Zeicahtiah cun cucu khuazeika hmanh zong ah khin a um kho tukmi a si lem bal lo. Zeicahtiah cun hmailei caan chim chungmi i ceihnak ding ca hin atu caan kha si peng. Le cucaah cun kha atu caan i thil a um tuning tu khan hmailei caan tu khi zeitindah a va si te hnga ti khi hei ruah chungmi khi a si lengmang i tahchunhnak ah Paper money timi cu nan hei theih kan hei theih cio ko i catlappi hmanmi phaisa hi hlan lio deuh i an rak chim ning ahcun catlap in phaisa hman a si te lai tiah an rak ti lio ah hin ahohmanh nih an zum kho lo an ti cu mu. Zeicahtiah cun phaisa an rak hman ning ah sui le ngun bantuk tete le thirtlang bantuk tete kha phaisa ah khan rak tuahmi a si tikah catlap hna cun zeitihmanh in phaisa cu a si kho bal lai lo, sullam nei lai lo, man a nei lai lo ti hna kha rak ruah ning a si. Sihmanhsehlaw thil aa von thlen ning ah khati hna atu hna ahcun catlap phaisa kha hmanmi cu a va si cang i ka hei chim duhmi cu kan hmanmi nih hin kan sining kha zeidah a si timi khi a von chim lengmangmi a si ko caah atu i kan ruah khawhmi thil khi hmailei ah a va si te hnga maw asilole atu i kan ruah ning theng hin a va si te hnga maw timi hi cu van i ruah ngai khi a herh dingmi a si ko i cucaah cun an chimmi theng khan thil a si lai timi President Trump kong zong ah hin fakpi van ruah ngai dingmi zong khi a si ko lai tiah kei cu ka pumpak in ka zumhmi cu si. Sese kan alawm kan alawm. Ah cuti si ahcun next question ah Pluto van rung mang kha chikkhat te atu kan topic he pehtlai in van hal ta kan duhmi a um i mah cucu zeidah si ti si ahcun atu hi kan chim bantukin khan LGBT kha kan focus deuhmi a si caah US phunghram le i hruainak ah hi bantuk tete zeitindah an pom ning le phunghram ah zei bantuk tete dah a ummi a um ning cang tete a rak si process a rak kal ning dan tete a si timi kha a tawifiannak tein khan minute 2 3 hrawng Pluto Van Rung Mang nih khan van kan chim kho tuah law tiah kan van sawm. Okay, ka lawm. Si, US phunghrampi hi zoh tikah an suaining tuanbia khi Khrihfa hna nih rak hruaimi si le US cu kan theih bantukin Europe in England in le Europe ram tampi in rak pem hnawhmi rak tlak hnawhmi ram kha si. Le phunghram an suai lio ah hin a bik in US phunghram hruaitu nu le pa tiah pa chan pahnih mi cu Thomas Jefferson le Sir James Madison an si le le mah i a bik i an ruahmi i pakhat cu atu i a biaknak he pehtlai in secular state democracy federal timi hi US ah biapi tak in an rak suaimi si. Cu an suainak cu kan theih bantukin Europe ah hin biaknak ruangah Khrihfa nih the Church of England ti bantuk nih Catholic nih khan biaknak nih khan ram uknak kha a rak tlaih chih tikah makha Catholic biaknak a pom lo kha cu atu Protestant Baptist te hna a dang Khrihfabu pawl kha sek a ti hna le biaknak dik lo kalsual a rak ti hna le patak tein hremnak a rak fak a rak chuak. Cu ruangah mi tampi an rak thi le ral zong tampi a rak tho i mah ruangah khan American hi an rak zamnak le an rak panhmi si. Cu tikah Constitution an suai tikah hin atu First Amendment timi Thomas Jefferson nih bik in a chim cu secular state timi biaknak le uknak hi cu aa dan hau. Biaknak nih Khrihfa si maw biaknak pakhatkhat nih ram hi uknak kha a tlaih chih tikah cun rammi caah buainak chuak le ram chung i mipi kha buainak chuak timi kha a um ruangah atu American Constitution an suaimi ah khan fiang tein secular state kha atu First Amendment ah khan thongkhat si ka zawn thongkhat 791 ah khan Bill of Rights ah khan an rak tuah. Culawng si loin atu 14 Amendment timi ah khan mah ahcun American rammi a simi citizen a simi paoh hi biaknak zalong tein a nei kho. Cun cozah nih biaknak kha hmang in hohmanh harsatnak rammi kha pek lo ding timi in zalong tein biaknak cu zulh khawhnak biaknak an nei timi kha 14 Amendment zong a rak ṭial. Cun a tawinak van chim ahcun 1964 zong ah Civil Rights Act timi kha American phunghrampi ah an van ser ṭhan. Le mah pathum kha American Constitution uknak hrampi a si tikah khan khaning khan cozah hruaitu president a si ah siseh, atu Congress, Senate si hna seh, atu civil officer, public officer pawl rianṭuantu vialte nih khan American Constitution kha upat buin ṭihzah he kalpi kha ma kha American democracy phunghram i a kal ning kha si le le cucu cun atu secular timi chungah hin atu i atu i LBGT kan timi pawl hna zong hi nudok padok kan ti lai cu hi hna pawl zong hi anmah pumpak nih zalong tein an minung sinak i an sinak kha cozah nih nudok padok an si pak ah siseh atu secular state cu zumh biaknak kongah siseh mah pumpak ruahnak kongah biaknak le uknak cu aa dang ko mi si timi kha US Constitution nih fiang te khan phunghrampi a tlakmi si ca khan atu ah hi bantuk right le equal protection zalong tein rual tein cozah phunghrampi nih cun cozah rianṭuantu nih kilven hna ding in runven hna ding kha makha US phunghrampi a tangpi hruai ning cu a si timi ti kha ka van chim khawh tawk si tampi kha lawm. Okay, siseh, kan lawm kan lawm tuk hringhran. Se atu kha phunghram kong kha Pluto van rong nih an kan van chimh i tuzan kan van ruah hnga dingmi hi kan theih hnga dingmi cu democracy uknak ahcun zalonnak hun ti tikah thil ṭha tampi um lai, thil chia tampi a chuahpi lai. I mah kha kan theih cia ciomi kha a si. Kha cungah khan government le biaknak timi te kha zeitindah ai thleidan ning dan a si lai timi te kha biatak deuh te khan a ngaitu nih khan biaknak mit lawng in religious perspective lawng in khan kan cuanh tuk nak hnga lo kan van sawm hmasat hna. Laimi cu biaknak lei institution lawng in a ṭhangmi kan si tikah zei bantuk paoh kha biaknak lei deuh lawng te khan kan focus peng tikah khan mah te kha ṭha tein kan van ngeih khawh nakhnga ding caah khan kan van sawm chap hna. I president an si aho an si ah Khrihfa kan si bantukin Pathian nih a duh lomi kha cu kan duh cio ve lo. Sihmanhsehlaw vawlei i hruainak ah vawlei nih a kalpimi le biaknak nih a kalpimi timi te kha zeitindah kan ṭhenh khawh lai, kan theihfian khawh lai timi kha hi kan pa le kan pastor le hna nih an kan van chimhmi kha van ngeih khawh kha van i zuam ko hna usih law timi te kha a ṭhen zia kan van thiam deuh khawh nakhnga ding caah khan ṭhen khawh lomi tampi a um. Cozah le biaknak an ṭuanṭinak zong tampi a um. Sihmanhsehlaw zei bantuk zawn ah dah a point te timi kha focus thiam le ngeih zia kha van thiam hna usih ti kha kan van sawm duh hna. I cuti si ahcun hika hin Pastor Chan Thawng Lian kha van in hal hmasat ko ning law atu pakhatnak ah van hal kan duhmi cu secular state hruainak a hmangmi US nih equal right an aupi lio ah LGBT hi equal right chungah a pom ding a si maw si lo dah timi kha nangmah zong nih na hmuh ning zeitindah a si timi te kha van hal hmasat kan van duh ko. Ah, kai lawm. Hi kong chim hi atu na van chim bantuk khan biaknak in ṭhangmi a hleice in kum 30 chung fundamental cawnpiaknak hell le vankai timi cawnpiaknak hrinṭhan le ṭhan lo ti a ṭhangmi kan tam deuh tikah khan atu i kan chim dingmi ruangah hin pastor te hi Khrihfabu hmanh in chuah a duhmi zong khi a chuak khomi dirhmun khi a dirmi um khawh si caah biangaitu zong nih tu kan chimmi hi pumpak si loin biaknak le Khrihfa pahnih tuah in kan cuanh lai ti a kan hruaitu nih a kan ti bantuk khan rak kan ngeih piak ti kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. Equal right cozah lei mit in kan pe hna lai maw ti ahcun American ram democracy rampi nih a pek cang. A pek cang i Donald Trump Republican hruaitu zong nih kum li a kan hruai i a doh hlei fawn lo. Obama nih min a thut lio zongah a lungtho tuk in a thutmi zong si ve hlei lo. Scientific evidence timi fimthiamnak nih zei ruang dah minung hi nu nih nu um an duh, pa nih pa um an duh timi an zoh lengmang tikah hihi cu mah duhthimnak lawng si loin thil tampi ruangah a cangmi si i pumpak i thimmi si lo caah minung an si ve cio cio ko caah Bible lei zong an zoh, minung sinak lei zong an zoh tikah hi cu minung sinak right tlamtling tein pek si ko seh ti kha kum sau tuk mifim vialte mithiam vialte scientist he philosophers he theologian he psychologist he an i ceih dih hnu i hi cu si ko seh tiah an timi kha a si i Cucaah kannih Laimi zong nih hi kong kan ceih tikah tahchunhnak pakhat ka chim si cun keimah zong kha cawnpiaknak ka kalnak ah nu le nu pa le pa i ummi zong he Siachan Thawng Lian nih cun ka lehthah ko hna tin ti cu hmaan maw tiah biahalnak an ka hal bal. Le ka ti cu ka ti bal lo natein hei cang sual ah sehlaw zeitindah ka tuah lai timi tu cu a cang tikah nan theih te lai ti to ti tiang lawng ka leh hna mi kha si. I lesbian timi cu atu ah L kan timi cu nu le nu ai duhmi kan ti lesbian ti auh zong an duh ti lo cun gay ti auh lawng khan duh ve cang. Pahnihnak ah gay kan timi cu pa le pa i duhmi kan timi hna khan si. Pathumnak ah bi kan timi cu bisexual ti le nu le nu zong ah pa le vai nu le pa zong a ngah pa le nu zong a ngahmi pawl kha bisexual tiah kan auhmi hna cun si le nu le nu pa le pa nu le pa zong kha dihlak na tuah khomi kha phun hnih an si. Cun transsexual timi pawl cu an chuah bak in an van i ṭhang ciammah i an kum hong zat tikah an min nu sinak kha pa sinak i ai thleng duhmi pawl khan si. A zeiti hmanh kham awk ṭha lo si tangka an ngeih ahcun nu simi kanmah Laimi zong pa a si komi nu i ai thlengmi an um cang American ram ah. Cu khawh cun Q kan timi hna pawl cu queer kan ti mi pawl cu nu ma ka si deuh pa dah ka si deuh ti ai fiang lo i lungretheih i ummi pawl kha an si le nu ka si seh pa ka si seh ti ka hngal tiah bawmh lengmang mi pawl kha an si. Mikhi atu i kan Q pawl khan i chap i ma cun nu ka si pa ka si ti ai fiang lo i thi ti ai fiang lo ding bantuk ummi pawl cu khawh cun intrasex kan ti hoi hna le sibawi ti sin i an van chuah bak ah khan nu nu si le pa si hngalh khawh lomi fanu fapa tampi an um American ram zong ah hin mah khan sibawi ti nih nu ma kan siter lai pa kan siter lai timi kha an sungphet khawhmi zong an um i a cheukhat cu pa siter lo awk ṭha lomi nu siter awk ṭha lomi zong an um i kha hna pawl kha nu an siter hna tikah pa an siter hna tikah an pum chungah khan nu sinak le pa sinak a ngeimi zong kha an um ti. Cu cun a donghnak ah asexual asexual an ti le nu zong duh bak lomi pa zong duh bak lomi nu he pa he duh bak lo i zei bantuk contact hmanh a ngei duh lomi phoih zong khan um ve ti kha si tikah kha hna pawl vialte an sining vialte hi kan zoh tikah hin democracy an si pek ah republican an si pek ah an dihlak an i ceih an i ceih i scientific he tu bantuk kan chim bantuk hi hi cu minung an si ve ca minung rai kan pek hna lai an timi cu biaknak zong nih kan Bible ah hi ṭha tein rel ṭhan ve a ta ko cang i zeitindah kan minung hawi sinain kan ton tar hna lai timi hi ruahpiak ding a si ko ti cu kei ka pom ning si. Si, hi kong he pehtlai in hin na pompiak ve ko hna tinak a si ko salo ma? Equal right cungah cun ka pompiak hna le theology kong kan hal ding belte si ahcun theology kong tu kha cu ka chim ṭhan te lai. Si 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 kan lawm. Si a ngaitu nih khan theih khawh ding ah theihpiak thiam ding ah ka van duh ngaimi cu zeidah si ti si cun hi kong hi Khrihfa kan si tikah nu le nu i duh ti bantuk hna kha cu Khrihfa kan si tikah kan duh lo sana tein a system kha kan zoh tikah kan pale hna nih a kan pom ko an ti tikah khan kha nu le nu pa le pa i duhnak bak kha a pommi bantuk ah khan kan kan ruahpiak hna. Cozah i hruainak i secular system kha kan ruahpiak ti hna lo. Khaka zawn te kha a ngeih zia kha van thiam te u law timi te kha van sawm chih kan van duh hna. Hi kong he pehtlai in Pastor Za Thawng Cin na hmuh ning van kan chim ve tuah law kan van sawm. Un Lian pa van chimmi zat hmanh kha kei he ka knowledge nih phan lem lo ee. Pumpak ruahnak tu khi ka van chim lai ee. Hi kong ah hin a tam deuh cu kei nih ṭhen herh ruat ka ruahmi cu right ti tikah khan khi biaknak lei biaknak chung i an right maw silole an minung sinak tahchunhnak ah ka hei theih bal lomi ca ka relmi ah ka hei hmuhmi kum 2016 lawnglawng ah khan veilo pawl nih CRSE in ti Conservative on the Right Side of Equality timi nih khan research an tuahmi ah mihi mah pawl hi 125 hi rianṭuannak hna discriminate a tong i thleidan nan si cun hrem te hna an tong. Zakhat ah 80 nih hin rianṭuannak ah hin fakpi in thleidannak an tong ti bantuk cun inn an hlannak te hna nih mah bantuk aa laklawhmi an si ruangah khan an dawi hna hei ti bantuk kha ka ruahnak nakin khin community nih khin an rak thleidan deuh hna an rak namnak hna kha tampi in ka hmuh ve. Mah khakha bantuk ah khin cun right kan ti tikah khin tahchunhnak ah rianṭuannak kongkau ah kanmah CRSE nih an aupi mi kha kei hei duh ngai ve mi cu USA ram te hna cu zalongmi ram a si caah hin rianṭuan fak piin aa zuammi paoh cu an i tinhmi an phak khawh dingmi si. Nu a si ruangah pa a si ruangah aa laklawh ruangah aa zuam ko na buin khan namnet ding si lo ti kha an aupi mi deuh khi si. Mah tikah khin khi pumpak ṭhanchonak caah cun a rianṭuannak kongah a ṭhut u dirnak kongah le ah khan makha aa laklawhmi minung a si ruangah namnet hi cu ṭha lo thil si tiah ka ruah. I cucaah cun amah nih hin US cozah nih an pawl right a pek ve hna i protect a tuah hna dingmi humhimnak a pek hna dingmi cu thil ṭha a si ko tiah kei pumpak ka ruah ning si. Ngun Lian Reverend Chan Thawng Lian nih a ti bantukin zumhnak leikam in tahchunhnak ah ṭhitumnak right te hna zong kha hong um ṭhan hnga i kha bantuk leikam tu ah khin cun tampi cohlan lo dingmi thil kha va tampi hnga. Sinain hi ka American community nih ka theih khawh tawk ah an van tonmi ka American community a ummi aa laklawhmi pawl nih an van tonmi namnetnak vialte hi cu an ton lo ding si kan namnet hna ding zong si lo cun cozah hrimhrim nih hin anmah pawl humhimnak cu ṭuanvo a lak ding si ko timi CRSE pawl an dirhmun an aupi mi level hi cu kei zong nih ka cohlan ngai ve ko ti kha pumpak dirhmun ka van chim duh ka lawm. Bia kar Uganda hoihna caan ram ning in ei paoh thah ding timi kha cozah nih mu rak chuah cu. Cun Africa ram ah nu le pa nih an fanu kha lesbian si an hngalh tikah khan an tuar kho ve ti lo fundamental believer an si tikah khan palik sinah va tai rak kan bawmh piak ko law kan fanu hi lesbian simi hi kan si kho ti lo he zong he zong a ta lai ti kha si tikah palik pawl nih zeitin cawnpiak awk an thei lo e pa silak ti nu le nu duhnak a ci tlaknak hnga ding tiah palik pawl an tlaihhremter hna ti si. Makha nih khan le a tlauter kho lo timi kha caan karlak a van tenh chun bia an tonmi kong he pehtlai khan. Kei hi ka line ṭha rua lo nan aw ka thei lo. Monitor pa na aw kan thei lo. Hmm. Monitor kha na mute rua. Eh, eh, ka Plato van rung mang kan van sawm. Eh. Zei zei bantuk zawn va chim ding in no ha ka van thei lo a tuan deuh. Ah, se equal right equal right kan timi chungah hin LGBT hi equal right chungah hin ah pom ding a si maw ah kan thleidan hrimhrim hna ding dah a si ko lai timi kha biahalnak cu si lai. Si atu nai an van chim cio bantuk khan democracy phung le secular state ram a hmangmi nih cun a hrampi in democracy lio chiahmi cu equal right, freedom, zalennak, i rualnak, cun si justice din dinnak ti bantuk kha si lai. Le khakha ram US hna cun atu nai kan chim bantukin tak phung in tein rammi vialte i rualnak kha American phunghrampi nih a dirpi mi si. Cun pakhat zawn cu phunghram cu khoika ram paoh ah atu democracy ram ah cun minung nakin phunghram kha uktu si. The rule of law kha biapi taktak mi si ram daihnak ca le ram ṭhatnak caah. Cun ah ram hruaitu cozah president si ah Congress Senate an si ah rian an ṭuan tikah ṭha tein phunghram uknak pi hi ka upat lai. American Constitution hi ka runven lai, ka upat lai ti kha biakamnak a tuah dihmi an si. Le cucaah cun cozah uknak le amah democracy uknak zalennak zong zoh tikah hin equal right cu a biapi tukmi a si caah ram pakhat nih equal right kha a dirpi lo si cozah nih a dirpi lo si ahcun ram chungah atu social discrimination timi atu nai sia thawng nih a chim bantuk kha mi pakhat kha agenda nu a sinak pa a sinak ruang maw Khrihfa a sinak ruang maw Muslim a sinak ruang maw Cun minority group timi mitlawm Mirang lakah minak cun Mirang mibupi tampi lakah Asian ti bantuk marginalized group pawl mitlawm pawl ca khan ṭihnung tuk cang kha kha himbawmnak kha um kho ti lo. Cucaah cun atu American Civil Rights Team Act thongkhat zakua sawmruk kum li i an tuahmi hrim ah khan atu nai ah sia thawng sia cun sia si nan chimmi ah khan rianṭuannak hmun ti bantuk cun cacawnnak hmun ti bantuk zapi tlonlennak ah khan thleidannak fak tuk in an tong. American tuanbia zoh tikah civil right struggle hi a sau taktak mi si. American tuanbia cu kan theih bantukin minak pawl kha sal in rak zuatmi an si. Cu tikah an tuarnak hi a fak taktak. Sianginn hna an rak kai kho lo. Siang cun atu bantukin voting right timi thimnak election te hna i vote tlaknak hna an nei lo. Khakha political lei in. Cun civil right lei in inn le lo te hna cawknak te hna khan thleidannak an tong. Rian zongah khan minak a si ruangah maw, cun nu a si ruang maw, pa a si ruang maw, cun biaknak dang a neih ruangah khan kha bantuk tete an tonmi vialte kha harsa tak tam tuk rak um caah khakha American phunghrampi hrim nih fek tein a venmi hna si caah hihi cu atu i kan ceihmi LBG pawl zong he atu gay pawl kan si ah lesbian pawl an si ah sex marriage kan ti lai maw hi bantuk pawl zong co phunglam nih midang he rual tein humhin le an covo pek kha cu democracy ram a simi cun secular state ram a simi nih cun biaknak thleidannak um lo zumhnak thleidannak um lo makha cu cozah nih le phunghram nih a dirpi mi hrim si ko timi kha kei zong ka pom ve mi si. Cun pumpak i kanmah i biaknak kong i Khrihfa kan sinak kha cu atu secular state ah khan pakhat van chim ka duhmi cu biaknak cu ṭha tein an ṭialmi cu biaknak cu social science is a matter of individual pumpak nih kan zumhmi le kan i tlaihmi si. Cuahcun pumpak nih a zumhmi aa tlaihmi kha cozah nih hramhram in biaknak dang ah luhter khawh, thlenter khawh si lo timi kha fek tein secular state nih khan a dirpi mi si. Le ti zong kha van chim ta ka lawm. Siseh, siseh, kan i lawm. Pastor Roland Van Bik na hmuh ning kan van sawm ve. Sau deuh in ka van chim khawh men le nan van ka ngaihthiam pah hau men lak te. Van chim ko hika zawn cu biapi ngai. Equal i abai kha equal right timi ah khan phun nih khin van ruah a herh ngaimi khi a um le hopo nih khin an hei theih cio mi si ko cang lai tiah ka ruah nain kan van i fian deuhnak ca ding ah hin van chim ka duh i equality timi cu i khah ti kha si. Cun kha he aa lo ngaimi equity kha um ve. I equality kan van ti tikah equal right he khan van tahchunh in i khahnak he khan van tahchunh in a van chim ahcun tahchunhnak ah bawlung chuih zohnak ding ah khin ahopaoh nih zoh khawh timi equal right kha neih a si. Sihmanhsehlaw kha zoh khawhnak ah khan pumrua ngan pipi le khi a sang pipi le a ṭhawng deuhmi thazaang zong a ṭhawng deuhmi pumrua zong ngan deuhmi nih kan hmai i an dir tikah kha an dirnak kha Amah bantuk pumrua a ṭha ve lomi hna a phenhtu a si tikah mah khakha zawn ah khan equal right timi kha von hman tikah ah ahopaoh nih pei zoh khawh si cu a khat tein duh paoh in um khawh cio si tinak nih khan an phenhnak hna kha vei a lakpiak kho ti hna lo a phenh peng hna. I cucaah cun khaka zawn ah khan a herh ngai tiah kha equal right timi clause chungah khan kha equal right i khahnak timi ruahnak chungah khan a biapi ngaingai in ruah chih awk a herh ko ti an ruahmi cu equity ti a si i khakha cu Laiholh in a chim zong kha ka von thiam lo nain tahchunhnak bantukin ka von chim ṭhan lai a fiang hnga maw? Kha mingan pipi bantuk a phenhtu hna nih mifa tete zoh a duh vemi an phenh hna lonak ding caah tahchunhnak ah mifa tete caah khan ṭhutdan hna an zoh khawh ve nak ding caah khan vun chiahpiak i cuka ahcun vun kaiter i vun zohter timi kha an hmuh khawh bawlung chuih zoh an hei hmuh khawh ve nak ding caah khan caan a um ve hrimhrim an ti. Hi khakha minung kan sinak tuanbia zei bantuk ram hmanh zongah zeitluk i equal right ti zong zei i khahnak ti he biatak te ti zongah khan kha bantuk minung kan sinak kan i thleidan ruang i kan i khah khawh lonak nih a kan donh ning kha a um lengmang caah mah ka zawn te ah khan kha equity timi kha kan hman hrimhrim a herh ti khi an chim lengmang mi cu a si i mah equity kan hman khawhnak ding caah cun atu i kan van chim lengmang mi biaknak nih zeitindah a kan cawnpiak ti hna hi a rak biapi ngaingai ti khi an chimmi cu si. Tahchunhnak ah kha bantuk minung sinak in a khaan zong a niam deuhmi, san zong a tlai lo deuhmi an si tikah kan si tikah a ṭhawng deuhmi le a lianngan deuhmi nih khan kha santlai lo deuhmi nih an hei hmuh khawh ve nak ding caah zeitindah kan tuah hnga timi kha a biaknak hna nih khan fak piin a rak cawnpiak ve mi cu a si ti khi an chimmi a si caah Khrihfa phung zong nih hin khakha a kan cawnpiak maw ti kha kha equal right timi zawn ah khan fak piin kan ruah chih a hau ti kha a theology umtuning ahcun hei ruah lengmang dingmi cu a va si le ti. Hi cucaah cun Khrihfa phung hna nih kha bantuk i zawnruah deuhnak, va bawmhchanh deuhnak a herh timi hna mi nih an hmuh khawh venak, an tuah khawh venak caah hitin kan tuah awk a si ti ruah khawhnak hna Khrihfa phung nih a kan cawnpiak ṭung lo a si siah cun kha Khrihfa phung kan timi kha phung ṭha a si hnga maw si lo timi zong kha ruah ngai ding khin a um lengmang mi cu a si. I maka zawn ah khan justice timi kan von ruah ning zong kha a biapi ngai hoi. I justice timi cu Laiholh cun dingthlu lairel ti kha si ko i kan hei theih cia dihmi khi va si. Hi justice timi zong ah hin ṭah kan ti lai cu Kawl holh cun ti. I mah zong ah hin phun hnih in ruah awk a herh ngai ti an ruah lengmang mi cu formal justice timi a um i formal justice timi cu kan hei theih cio dih ko i a tlangpi in ahopaoh kha minung kan sinak ah aa khat tein kan um dih hau. Aa khat tein tiah upadi tang ah cun aa khat tein kan tiah upadi nih a kan zoh ning ahcun ho paoh hi kan i khat dih timi kha formal justice i a tlangpi ruah ning cu a va si. I mah khakha a ṭha ngaimi a si bu ah kha nih khan thil tampi a von von ruah awkah a von chuahter vemi cu zeidah a si tiah cun kha upadi tangah kan i khat dih timi nih zeitluk in dah thleidannak a chuahpi khawh timi kha a biapi ngai hoi. Zeicahtiah cun mah zawn ah khan substantive justice an timi phunkhat a um ve i substantive justice timi cun an hei theih dih ko lai i a sining te ah khan zeitikhin dah tiah hmuh a si awk ding caah i rual tein thil kan van tuak tawn khawhnak ding caah zei bantuk khi dah kan van tuaktan a hau timi van ruahnak zawn ah khin a si. Tahchunhnak ah America ah aho paoh hi inn cawk khawhnak nawl, inn neih khawhnak nawl neih dih a si. Mah khakha formal justice i a umtuning a hmanthlak cu si. Sihmanhsehlaw inn von cawk duh taktak tikah zei bantuk dah a herh timi zawn ah khan substantive justice timi kha a hon luhnak cu si an ti. Cucu zeidah a si tiah cun inn cawk khawhnak ding caah phaisa credit a neih khawhnak ding caah Cun lahkhah income hman tein a neih khawhnak ding caah rian a ṭuan khawh a hau i kha rian a ṭuan khawhnak ding caah zei bantuk thil dah a hau timi bantuk education a hau hei ti bantuk te kha a hon chuak hna i kha inn cawk khawhnak ding kha ah hihi na tlin lo caah inn na caw kho lo timi kha a taktak lo ahcun a ṭiami cu a si ve hnga. Sihmanhsehlaw khakha a tlam a tlinh lonak kha zeitindah a tlam a tlinh khawh ve hnga timi von ruahpiaknak kha substantive justice timi cu a si an ti. Mah caah cun hei chim duhmi cu a tlangpi cun kan i rual ko timi khi minung kan sinak in ahopaoh nih cohlan khawh a si hlei ah kha cohlannak chungah khan i nuamh ngai i nuamh ngai cio khawh zong a si taktak. Sihmanhsehlaw kha kan i rual dih ko timi chung lila khan i thleidan khawhnak tete kha minung sinak in Kawlholh kan van i hlan cun a tabawa nih a hon chuahpimi i thleidannak i thleidan khawhnak tete kha zeitindah i thleidan faknak fak tuk si loin mah ca cio zongah a vun ṭha kho ding in zeitindah a rem kho ding kan vun tuaktan lai timi zawn ah khan minung kan sinak in kan buai tawn zungzalnak cio cu a si ti kha an chimmi a si i cu ruahnak pawl ka van chim duhnak zong cu zei ruangah dah a si tiah cun minung kan sinak in kanmah kan sia a rem lo deuh ning ah khin mi sining kha vei kan i hrawm khawh lo ning a si lengmang mi khi a hung chuak lengmang a hun chuah lengmang ning cu si ve. Kha ka zawn ah khan zeitindah kanmah zong kha kha kan i kan i kan dihlak in kan i rual ko kan khi aa khat ciomi kan si ko timi a tlangpi hmuhnak chungah kan i thleidannak kan i thleidan khawhnak kha zeitindah Khrihfa kan si ahcun Khrihfa phung zong nih khan a kan cawnpiak ning in kha thleidannak kha i nehsawhnak bantuk, i thlanglamnak bantuk chuah lonak ding ah khin zeitindah a kan cawnpiak ning a si timi kha biapi ngaingai dingmi cu a si. Khakha America zong nih aa harh ngai ko nain annih cu an constitution hrim nih khan mah khakha protection a tuah tikah tampi cu ramdang nak zong khan an i harh lo deuh kho men i cohlannak ding ah khan ti khi a tlangpi in a van um tuning si ko rua tiah keimah ka van ruahmi ka van chim ning cu si. Si si. Kan i lawm. Setu kan van khan Laimi nih Chin miphun nih a dangdang kong ahcun i kuar ah hin kan pemh ngai ko. Natein Khrihfa kan si tikah hin hi lesbian le bisexual ti bantuk kha cu Khrihfa kan sinak khan kan van pom kho bak lo. I kuar chungah khan kan luhter kho lo. Cucaah cun hi hi kan van ceihnak a si. Next question ah van hal kan duhmi hna cu Mirang US an si zongah Khrihfa tampi le kanmah Laimi hrimhrim nih kha bantuk LGBT kha cu cozah hruainak kuttang zongah khan kan cohlang kho bak lo atu dirhmun ah hin Laimi tampi nih cun kan cohlang kho lo. I cu khawh cun R party Republican Party zong nih hin mah hihi a doh bikmi a si. Kan theih bantukin US ram cu biaknak he foundation rak dirhmi a si tikah khan kam khat lei ah an mawh ve lo. Sinatein biahalnak cu hihi hi zeitindah kanmah Laimi hna zong nih zeitindah kan cuanh awk a si? R party zong nih hin zeiti deuh in dah mah hihi a kalpi awk hnga dingmi lam a si? Lamdang te a nei ko lo maw timi te kha kan van hal duh ṭhan hna i Pastor Chan Thawng Lian nih hi kong ah hin van ka let dingah kan van sawm. A kai lawm. Atu nan van chimmi kha kanmah lei nih kan van ceih khawh ngai dingmi dirhmun si lungthin kaupi zong in ruah hmasa hnu lawngah khin kanmah kan thinlung chungah hmunhma kan ngeihter hmasa lo ahcun kan chimmi khi a ngeih har ngai ding zong kha kan hung phan cang. Si si. Hi kong he pehtlai hin American ram Khrihfa nih rak dirh i Khrihfa Baibal cung le Pathian bia in rak dirhmi ram cun hi ram chung i rianṭuantu ding i thimmi pawl zong Baibal tlaih in thlacam piakmi ram a si ve tikah scientist pawl an chimmi lawng nih hin zeitluk i va hman hmanh ah bia thlu kho lo. Cun sociologist pawl le mifim dang pawl nih an chimmi lawng zong hmaan thlu kho lo. A hmaan an ti hmanh ah biaknak lei nih a hmaan timi cohlan khawhnak kan ngeih lo chung paoh cu zalonnak law nih a pek hna hmanh ah atu i zatlang an tlonnak hmun ah khan nehsawhnak le thlanglamhnak le phundang deuh i tahnak kha a um zungzal tikah Baibal hi zeitindah kan rel ve awk a si hi kong he pehtlai hin timi kong he pehtlai in kan Baibal cauk hi hi hna pawl phoih LGBT nih a van tlum ti lomi phoih dang pathum pawl zong ka van chim chihmi hna vialte an sining he pehtlai in van rel ṭhan ve tikah a doh cemtu bik nih an i tlaihmi hi Leviticus a si. Cu khawh cun Rom a ngan pakhat. Mah pahnih hi an i tlaih bikmi an si i mah pahnih an i tlaih bikmi pin ah hin teh Baibal dang nih minung kong ah hin zeitindah a chim? Rom a ngan pakhat i a chimmi khi kan zoh tikah vawleicung ah minung vialte kan sualnak kong kha Paul nih a hmasa bik ah a langhter hmasanak kha si i Rom a ngan pathum ah cun minung vialte hi a sual lomi pakhat hmanh kan um lo timi chungah khan nu le nu pa le pa sualnak timi homosexual hi pakhat ah khin ai tel ve mi si i a dang vialte ah khin teh midang pawl hi kan luat kho ve ne maw timi kha theological question cu a si. Rome ngan pariat i Pathian dawtnak nih nih cun zei nih dah a kan ṭhen khawh lai a timi ah khan zei nih timi ah hin homosexual nih hin a kan ṭhen kho lai maw ṭhen kho lo timi question mark. Bawi Jesuh Khrih nih teh homosexual kong ah hin nu le nu pa le pa timi Laimi nih tu kan cohlan khawh bik lomi kong ah hin zeital Jesuh nih amah hmurka in a chim maw ti ah hin amah Jesuh nih cun khakha pawl pumpak sualnak zu ding maw kuak a zu maw nu le nu pa pa a sual maw timi pumpak sualnak kong nakin Jesuh nih fak deuh in a langhter zungzal pengmi le a chim pengmi cu Pathian dawtnak a ngan zia le cu chungah mi vialte kan i tlum zia hi a chim peng ti i a ruatmi Bible phundang in a van rel ṭhan i a cuan ṭhanmi pawl nih hin gays and lesbian kan timi hna atu kokeh in siseh ṭhannak ruangah siseh minung kan duh ningin kan phung nih a onh lo ningin a rak ṭhangmi thil pawl a cangmi minung hna cung i a cang dingmi i zohchuknak kha Pathian dawtnak nih hin a cohlang ve ko lo maw ti a rel ṭhanmi Pathian rianṭuantu, Pathian bia reltu tampi an um ve ko timi kha keimah nih ka zumh le zumh lo kong si rih loin a um ve ko i kan Bible zong ah hin cu bantuk minung hna caan annih cu hlei a si deuh ti van dan a si ahcun Pathian nih a fih bikmi, a huat bikmi sualnak pasarih te hna, deadly sin tiah thihnak tiang phaktermi sin te hna zong ah khan a dang pawl he kan i tel ve cio ko lo maw ti i a phunphun in Bible kha a rel ṭhanmi an um ve ko ti tiang kha a tlang ka van van lai i pumpak zumhnak le ruahnak kong si rih loin America nih theologians pawl nih an hmuh ning si i a cohlang duh bak lomi cu Roman Catholic le Southern Baptist le Mormon pawl hi an si i a dang pawl Protestant church deuh pawl nih cun Bible hi phundang deuh ngai in an rel i cucu liberals tiah kan auhmi hna pawl kha an si i cu pahnih ahcun kan Bible ah hin hmunhma an ngei ve lo timi pehtlai in an ngei ko Pathian dawtnak chungah an i tel ve ko ti a ruatmi theologian tampi an um ti khan ka van donghter chung kai lawm. Siseh siseh ṭha tuk ṭha tuk ah kan i lawm. Ah Paleo Van Rung Mang zong na hmuh ning van chim ve ding kan van sawm. Si ka lawm. Si atu LBGT kong ah hin atu R an si ah D lei an si ah American hruaitu dirhmun pakhat in makha equal right le equal protection kha an co lo a si ah khan cun phunghram he aa kalh an si hnga. Le ram hruaitu pakhat cu atu nai tuan deuh zong ka chim bantuk khan anmah American Constitution Amendment i section pathumnak ah hin biakamnak a fiang tein an tuahmi cu American ram caah constitution uknak phungpi hi ka ven lai, ka kilven lai ti kha biakamnak tuahmi lawngte an si. Cucaah cun ram hruaitu pakhat dirhmun in nainganzi an luh cang tikah biaknak nih a ri a dirpimi le cozah nih a dirpimi politic kha a ri an thlei thiam bak a hau, an thlen khawh a hau. An ṭhen lo i ram hruaitu cozah an si bu ko in le D an si pak ah R an si pak ah politicized nainganzi an luhpi i atu LBGT ti bantuk hna cun biaknak zong an si ah miphun dang zong an si ah mipem zong si u sih thleidannak kha an neih sual a si ahcun makha US Constitution uknak hrampi he khan aa kalh bak i udirmi an si. Atu nai Sia Thawng le Sia Do zong nih an van chim, Lian zong nih an van chim bantuk khan US ram i hruaitu president a si ah, Congress an si ah, Senate an si ah, civil servant paoh kha vei ah biakamnak an tuah ti khan Bible hnet bak in biakamnak a tuahmi an si. Cun God help me timi Bawipa rak ka bawm ko timi zong kha Pathian bia kha an chim chih. Le ka zawn an chim chihmi kha Khrihfa sinak in USP hi Khrihfa nih rak dirhpimi rak dirhmi ram a sinak kha a lang ko na tein atu i equal right timi le equal protection timi ah kha zawn ah khan cun constitution pi kha phunghrampi ka dirkamh lai tinak ka ven lai tinak biakamnak an tuahmi tu rak si Pathian hmai ah. Le atu nai si Sia Chan Thawng zong nih a van chimmi ah a ṭha tukmi cu biaknak lei mit in van zoh ṭhan tikah Khrihfa kan si ko lai. Sinain Khrihfa kan sinak kha pumpak kanmah i kan nunnak i kan zumhmi pumpak zumhnak si biaknak cu. Le vawlei lei uknak cozah lei i kan luhpi si ahcun cu nih a phi a chuahpimi cu zeithil si kha kan dir tikah vei ah thleidannak mi rammi karlak ah miphun karlak ah biaknak karlak ah discrimination timi thleidannak ka fak tuk in a rak lut chih le kha an rak tuar chih tawn mipi tampi nih. Cucaah cun mah kha pumpak an sinak cun Republican an si ah Democratic an si ah atu ah US hruaitu zong zoh hna tik khin Khrihfa ṭha tampi an um. Asinain ram hruaitu upa an si tik politic dirhmun platform an dir tikah politic an luh tikah biakamnak phunghrampi zulh ding bia a kam cangmi an si. Cun US cu nainganzi le batazi biaknak le uknak ṭha tein a ṭhenmi an si ko caah khan makha a thleiziat thlen thleidan zia te kha an thiam ngai khan a lang. Le American tuanbia zoh tikah atu Thomas Jefferson hna zong khi Khrihfa a si lo ti bantukin rak vuaiphan tampi rak tong. Le ram uknak cozah nih hin Khrihfa hi fek deuh in dirpi ding si lo maw timi kha atu kanmah Baptist lei hruaitu nih khan challenge bantukin an rak tuah. Asinain Thomas Thomas Jefferson nih fiang te a chimmi cu American cu biaknak le uknak he a fiang tein a thleidangmi ram kan si pinah biaknak cu pumpak nih dirpimi si timi kha ṭha tein ca a lehmi hna si. Cun atu bantuk i American president tampi zong zoh tikah hin American phunghrampi kha an ṭihzah le rammi vialte tlukrual te i a kal khawhnak kha cu an ṭuanvo ngan bik i biakamnak an tuahmi si. Cun biaknak lei in van chim tikah keimah zong biaknak lei in van chim tikah atu nai Khrihfa cu kan hrampi cu dawtnak kha si le atu ah kan biaknak nih a cohlan khawh lomi hna atu bantukin LBG ti bantuk pawl zong kha an um ko lai. Asinain dawtnak in anmah tu kha dirkamh hna in zeitin thla an dirhmun hi cun Pathian an theihnak tu Khrihfa ram a simi nih Pathian an theih lo Khrih dawtnak an theih lo ahcun mi an tlaunak si ko. Le Pathian an theih Khrih dawtnak an theih si ahcun hi dirhmun hna hi a chuak ding si lo. Cun US Khrihfa dirhmun hi zoh tikah atu LBGT kan timi lawng hi issue a si naisai lo. Anmah research tampi zoh tikah US biaknak lei Khrihfa kan dirhmun hi kan zumhnak hi a tla taktak cucu US lawng si lo Europe Khrihfa ram timi paoh kanmah Canada zong kan si. Le research an tuahmi ah kum khat ah hin Khrihfabu thong thum in thong sarih karlak khi Khrihfa biakinn an khar peng ti si cu mu. Cun American hna hi chungkhar nu le va aa ummi hi aa ṭhenmi divorce aa ṭhenmi hi 46 hrawng vawlei cungah top 10 lamang aa tel cu kanmah Canada zong kan si ko. Cun ngakchia pawl zoh tik hna ah nu le pa nei loin a ṭhangmi hi an tam tuk ti si. Zeiruang cun chungkhar a rawkmi mu. Cun biakinn aa pummi hi an tuak tikah hi thonghnih pakua hrawnghrang hna ah khan cun 43% hrawnghrang hi US hi aw thonghnih pakua ahcun si 65% hrawnghrang hi Khrihfa ka si tiah aa rak timi hna kha atu ahcun tuan deuh ah atu ahcun Khrihfa hna kha an zor taktak cang ti bantuk kha si. Le research zoh tik zongah atu LGBT lawng kha si loin kanmah fak kan bia hrimhrim kan zumhnak hrimhrim hi vawlei nih a kalpimi phung nih hin an kan rak tei tuk le secularism le vawlei sinak nih hin mah ruangah an US zong hi hi chan tiluan nih an kan dennak si timi zong khi Khrihfa lei dirhmun in hmanthlak khi zoh chih ngai hau. Le a lam ummi tu cu Pathian thawngṭha dawtnak Khrih dawtnak hi US ah siseh atu Khrihfa ram ah siseh hi ah biatak tein ram mipi dihlak nih kan theih i Khrihfa Khrih sinak he kan cohlan si ahcun atu bantuk i vawlei nih a kalpimi taksa duhnak le atu bantukin phung lo ningin Pathian nih a duh lomi thil pawl hna hi mah kha Khrih kan neih lawnglawng ah hin khakha tei khawh ding simi kha le khatlei kam cun spiritual battle kan ti lai mu. Si si. Thlarau le ral tuknak tu hi Khrihfa nih fak piin focus kha kan hau. Le ram ram uknak phunglam ti bantuk in nainganzi ti bantuk in Khrihfa kan sinak kha kan dirpi kan ṭanh si ahcun ram ah hin buainak tu a chuak le miphun karlak le rammi karlak ah fahnak le thleidannak tu fak tuk a rak chuahter mi si timi kha van chim tawn te ka van duh. Si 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 kan i lawm kan i lawm. Pastor Roland Van Bik hika zawn ah na hmuh ning nangmah zong kan van sawm. A zei bantuk deuh kha thla van na hmuh ding na van ti tikah ka ka van thiang deuh lo le. Si, atu Khrihfa zumtu cheukhat Mirang kan ti ko lai R party zong nih fawinak in kan chim a si ah khan cun LGBT te pawl hi cu a van doh ngai i Republican cu fawinak in kan chim ah khan cun biaknak lei kha usa a pe deuhmi a si tikah khan mu. A si tikah Laimi zong nih biaknak he a ṭhangmi kan si tikah khan kha bantuk kan cohlang kho lo. I government hruainak tangah mah hihi zeitindah kan zoh awk a si i lamdang zong a um maw timi te kha kan van hal duhmi si. Ah hika zawn ah hin a tuanbia zong hi van ruah aa chih awk herh ngaimi a si rua tiah khi ka ruah lengmang mi si pumpak in. Aa midang tampi zong nih khin an ruah pah ko rua ti zong khi aa midang ca ka van rel zong ah khin ka van hmuh pah lengmang mi cu si. I cucu zei thla si tiah cun America le Europe i aa biaknak kan ti tikah hin a tlangpi cun Khrihfa biaknak kha hei chimmi a si ko i annih hi Khrihfa biaknak tiah kan timi hi an nunphung bantuk a si ve. I an nunphung bantuk a si ve tiah ka van ti tikah kha leng khan nunphung dang kha an neih chihmi a um lem ti lo. I khakha tahchunhnak bantukin vun fianter ning law Laimi nih hin nunphung kan rak neihmi hi Lai phung kha rak si ve cu mu. Asinain Khrihfa phung nih a hon kan phanh ve tikah kha nunphung chungah khan Khrihfa phung kha a hong lut ve le hei ti ko lo ahcun nunphung bantuk a simi pahnih kha kannih Laimi nih cun kan i ṭhanpi cu zumhnak zongah khatining khan kan kalpi ning a si ve. I cucaah cun America te hna zongah hin Khrihfabu kha a rawk ee cu ee kha ee kan ti ko nain Khrih nun ah zei kan ti lai Khrihfa phung i nun timi sullam vun fianter ding ahcun America i an nunning kha Laitlang hrawng i kan nunning nak khin Khrihfa phung nun cu a si deuh. Biakinn an kal le kal lo kha phundang ah hei chia usih law zeicahtiah cun annih cu nunphung dang kha an nei ti lo cu. Khrihfa phung kha an nunphung a rak si i a zei an tuah poah ah khin Khrihfa phung he aa pehtlai mi lawng te khi a si peng ve. Kannih Laimi caah cun a har ngai vemi thil pakhat cu zeidah a si tiah cun Lai nunphung kan vun ti tikah khin Khrihfa phung he hna khan aa kalhmi bantuk deng hna kha a hon lawh tikah kha Lai nunphung zong kha nunpi awk taktak zong kha kan ngamh lo bantuk, kan van duh kho ti lo bantuk khan kan um tikah aa laklawh ngaimi cu kan lo. I cu chung cun Khrihfa phung nih hin a kan sersiam i tuchun tiang hi fak pin a kan sersiam rua ti khi kei cu ka ruat ngai. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih kan zumh ning zong hi a fek ngai ko ti khi kei cu ka lung ah khin a ummi a si. I Europe pawl zong khi an Khrihfa sining khi a zor kan ti ko nain Nun Khrihfa phung timi cu nunning kha a si ko i atu i aa kan hawipa i a van chim bantuk khan aa dawtnak hna kan nei maw hei ti bantuk mi zawnruahnak hna kan nei maw hei ti bantuk kha Khrihfa phung i aa Bawi Jesuh Khrih zong nih kan nunnak ah kan nunpi ding i a rak kan cawnpiakmi a si ko bantuk khan kha bantuk nunnak te hna an rak i nunpi ning zoh tikah annih cu nunpi ding dang kha an nei ti lo i kha Khrihfa phung bak ka si. Baibal ca hna hi an thei lo tiah kan ruah hnga, an rel bal lo tiah kan ruah men hnga. Asinain kanmah Laimi a tampi nakin a let tampi in an rak rel an rak thei cu zeicahtiah cu an nunphung bantuk si cu khakha phungthluk bia hna zongah a Khrihfa phung i a kal ning te khan phungthluk bia hna kha an kal nunpi ning a sullam an fianter lengmang ning a si tikah hika zawn te hi tlawmpal te cu aa a thleidan zia zong khi kan von thiam ngai khi a herh rua ti khi kei cu ka ruahmi pakhat cu a si. I atu nai i bia von halnak zawn ah khan R le D timi political parties kong von ruah tik zongah annih cu an i thleidannak kha an caah a rawhnak dingah khin an ruat lo. R nih LGBT kha a duh deuh lo kan ti zongah a duh deuh lo ruangah khan D kha a rawk hlei lo. D nih LGBT kha a ṭanh deuh i a duh deuh i kan ti zongah khan a duh deuh ruang le a ṭanh deuh ruang khan R kha a rawk hlei fawn lo. Si si. I mah khakha kannih nih hin kan thleidan thiam deuh lomi thil pakhat ahcun a si rua tiah ka ruah. I kannih nih khati kan zoh tik hna ah khan khattelei kam nih hin a duh bak lo i khattelei kam hi a hloh rua lai a tei sual ahcun kan ti le kha a duh lomi nih a duhmi a tei ko zongah khan a duh lonak nih khan zeitihmanh khin a hlo hlei lo. I khakha bantuk an umtuning kha keimah pumpak i ka hei ruahnak ahcun Khrihfa phung nih hin a rak cawnpiaknak hna le Khrihfa phung nih pakhat le pakhat kan sining aa dan ko zongah hmunkhat ah a ṭhangṭi kho kan si ko timi a umṭi kho kan si ko timi tampi a rak cawnpiaknak hna nih hin khakha kei cu tikhan a ṭemṭawn hna i a funtom hna ti khi kei cu ka ruah ning si. I cucaah cun zumhnak lei in von ruah tik zongah kha hna an zumh ning kha zumh awk a tlak deuhmi si ko hnga lo maw ti khi kei cu ka ruat pah lengmang cu Laimi kong he tahchunh in ka van ruah chih tikah khin mu. Si si. Hi cucaah cun LGBT kong te hna zongah hin atu America, Europe zongah a tlangpi cun normal bantuk ah khin an ruah ko cang. Si si. Khi he ti va buaipi awk ngaingai ah khin an ruat ti lo. Kanmah tu nih khin a an duhlonak a chim hna a chim a chimtu hna le an duhnak a chimtu hna karlak ah hin fak tuk khin i dohnak le i tukdennak hna i huatnak hna khi a um lai ti khi kan ruahpiak hna le khikhi annih an rak kal ning cu a si deuh lo le kannih nih kan ruahpiak sual deuh ning hna tu hi a si deuh cang rua ti khi kei cu ka ruah ning si. Se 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 kan lawm kan lawm. Se a Pastor Zathawng Cin ka zawn ah na hmuh ning te tawifiang nawn tein van kan chim kho ve law kan duh ko. Um, an leh mi kha hong thuk ngai e. Kei cu na question kha simple ten let ning law ti lo in um, R party pawl nih anmah LBGT pawl a pom lonak he um, uh, zeitindah na hmuh ti kha na question kha cu ka te. I anmah khi anmah dirhmun ngeih pakhat ngeihnak ding caah tahchunhnak ah president hmuh duh ruang te hna ah a pom lo si si ahcun ka cu uh, amah personal va si hnga ti khin ka ruah i. A Bible uh, ti lei in kei ka ruah piak thiam ngai hna nak kuat pakhat cu tahchunhnak ah minung san hnawhchan kan sinak kong ka ruah hau. E tahchunhnak ah a tawinak kan chim cu zia vawlei ah hin kan um ti kha si. Cawnpiaknak zong keimah pumpak he mino sin ka chim ṭheumi cu Bible kan rel tikah hin vawlei ah Bawipa nih a kan chiah tikah mah sunparnak petu dingah khan kan si. E khati in Bible perspective in kan hei zoh tikah tahchun ah American president a si cu Pathian sunparnak petu ding ah a si. Cucaah kha ar party president ngah pa nih khan Bible a rel a rel a rel le a president dirhmun in khan hi cu Pathian nih duh lomi a si ti a dirpi cu kei cu amah right si ko rua te ka ruah. Cucaah cun a duh si le a doh kha kei cu a poi ah ka chia lem lo ka kha amah rian si ko rua ti kha ka ruah. Cun Canada kan unau pa a chimmi kha ka van hrawm ngai cu Lai Khrihfa pawl tu nih hin kan ruah chap ve dingah van nolh ka duhmi cu Khrihfa biaknak hi cozah nih a dirkamh ruangah ṭhawng ti um bal lo. Cucaah president pa kha Khrihfa va ṭan ngai ruangah khan vaa lawmh tuk ding zong khi a si lem lo. A ruang cu nan van chim cang bantukin Europe vialte Khrihfa an rak si ko. Nihin ni ah lohtlau lei an pan, an nunphung tu ahcun Khrihfa nih caciah taktak hna sinain hi Khrihfa lei a ṭhannak ah khan cun an zor ti cu zapi hmuh si. Cucaah cun ta Norway te hna zong khin an ti bantuk in cheuhra cheukhat tiang khi cozah te hna an pek khi rak si lo German te hna zong maw. Cun khan nih khan Khrihfa kha a ṭhawnter maw, a ṭhawnter hlei fawn lo. Cucaah cun patient kha keimah nih ka dirhmun in ka hei in leh ko si si ahcun R party president pa nih a dirhmun kha Pathian sunparnak ca Pathian nih US president a ka siter te a ruah i Bible a rel a rel i hi cu doh ding a si tiah Bible ning a doh ahcun kei cu ka mawhchiat lem lo ka ka a tuah dingmi a right si ko rua tiah ka ruah. A pahnihnak ah chap ka duhmi tu cu atu atu conservative pawl nih hin mah bantuk LBGT pawl activist le conservative lakar han kiap a ummi hi connect tuah han timh lengmang e. Mai ka van reform ngai ve mi cu um, misual daw hna aw sihmanhsehlaw sualnak tuah u ti kha an tlaihtleng khi a si. Hi cucaah cun president zong nih khan hi kha Bible mit in uh, R party president nih Bible mit in hi cu a ṭha lo tiah sualnak a si tiah a hmuh i ahcun uh, kha an sual sualnak te ruahmi tu kha a doh ding si ko i misual mi LBGT pawl tu kha cu a huat hna lo ding le a protect hna dingmi cu thil hmaan si ko rua ti kha keimah e ka dirhmun si ka lawm. Sese kan lawm a kha ka zawn te ah khan van in hal than ta ko ning law atu lai ah khan Plato Van Rung nih a chimmi kha zeidah si ti si ahcun phunghram i kha bantuk vialte kha atu kan chim cuahmah mi kha phunghram ah fehter dih a si i Pathian hmai ah biakam a si kha kha USP kha tluk ruang tein kilvennak hnga ding caah khan biakamnak kha a si a ti tikah R party kha kha cozah rianṭuanmi chungah khan a ummi an si i kha tikah equal right kha phunghrampi a um fawn cang si hna tein R party nih khan an biaknak in khan political gain hmuhnak ding caah maw a si lai maw kilven Khrihfa sinak kilven duhnak caah maw a si hnga mah khakha an van hnursuan tikah thazaang biaknak hmangin thazaang an lak tikah mah khakha nawlbuar bantuk a si hnga lo maw timi kha zeitin na hmuh ning si? Um, kha cu an personality ah khan va um hnga maw? A minung zong an i dang cio lai ka ruah. Tahchunhnak ah zumhnak ruang bak ah dohmi zong khan um ve ko lai e. political gain ngahnak ding caah a dohmi zong an um ve ko lai e. Kha cu min tlingmi kan si lo caah maw kan theih dih ko. E kha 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 president nih nawlbia kilven ko lai phunghram kilven ko lai tiah Pathian hmai bia aa kam ṭung timi kha question si. E kei ka hmuh dan ahcun tahchunhnak ah phunghram timi cu minung nih remhmi si cu minung nih sersiammi si. Tahchunhnak ah Muslim ram nih cun anmah i Muslim Pathian phunghram kha an hman ve ko cu mu. Mah kha nan phunghram hi equal right um lo tiah va doh len awk ah khan a si kho ve hlei lo a ruang cu nan thei ko ve nu dok pa dok hna cu inn cung in thlak nan thah bok hna cu. Kha tahchunhnak ah democracy ram hna va theng seh law khan hna zumhnak kha law in khin kan va ti hna zong an kan tei ti an thlen ṭhan ko la. Cuban atu US zong a poimi cu da city se cun khatlei kam pawl cawlcanghnak zong zoh law di lei kam cawlcanghnak zoh law American ram ahcun nan theih bantukin nan chim cia bantuk Khrihfa nih dirhmi rak si tikah cozah zung tampi ah nawlbia pahra te hna an dirh cu mu lungphun peng si. Mah tikah nihin activist pawl nih zeidah an tuah ti an right te kha claim ko lo khan kha nawlbia pahra lungphun thengtheng te kha va hrawh ding te hna kha an fight ve cu. Kan tahchunhnak Oklahoma City khin nan hong kal cun khi Cawngia signboard bak in khin Pathian a thi cang maw? Cun zeilo zei cauk dah si cu ka van philh cu. New York hna khin nan thei ko Christmas timi le Khrihfa timi min hi a ra laimi kum sawm ah kan thlau lai timi mutu te hna he movement an tuah cu mu. Mah ca khan kha US president pakhat piangtharmi pa president a hong kai tikah kha evil movement a ruahmi a doh kha cu kei cu amah right ko tiah ka ruah pumpak ka bir. A cun law zong kha amah nih a zumh ning remh zong kha right a ngei ve ṭhiamṭhiam ko. A remh khawh le remh khawh lo tu kha cu mipi kan dah kha si maw ti khan kei ka hmuh. Hika zawn he ruah a har ngaimi si na chim hna in American cu Khrihfa ram Khrihfa zumhnak foundation rak dirhmi a si tikah zeipaoh kha biaknak lei khan cun ṭhawng deuh seh ti kha an duhmi a si. Kanmah Laimi zong nih mah kha kan duh piak hna ruangah atu kan aupi cuahmah mi hna si i mu. E se mah kha se mah balte ca donghnak bik tu ah khan equal right phung te tu ah khan secular state ah zeitindah kan ṭhen lai timi te kha kan bia i a point taktak cu si. Next question ah nang mah sia thawng kha kan van hal beh ko lai i Hi question pahnih in ka van peh ko lai. Atu ah kan theih bantukin US ram ah kum li a luan ciami chungah Trump nih American first a timi kha American focus in a hruai tikah zeitluk in dah kum li chung a rianṭuannak khan a ṭhanchoter i zeitluk in dah American he a mui a chiatter a tlakchamter pakhat. Joe Biden he tukum thimnak ah hin president a tling bak ko lai tiah na ruat maw? D party nih siloah Joe Biden nih a hruai a si ahcun US hi teh secular state cu freedom tuk a si tikah khan uknak lei hrimhrim nih khan a rawk deuh lai tiah na ruat maw timi te kha van hal chih kan duh. Pakhatnak cu Biden hi tling ko lai tiah keimah nih cun ka ruah. E ka cu a chungril cu ka thei lo nain maw a tling lai timi kha ka zumh ko. Okay. Cun pahnihnak cu Trump nih kum li chung a hruai ah hin American kha pi ngai ah chiah bu ah hin a ṭhanter maw mui chiatter maw ti kha si ko. Kei cu mah kong ah hin data ka ngei lo ngai i ka ngeih lo tikah khan tampi ka va chim ahcun ka palh lai caah khin. Keimah i a policy ka hei hmuh tawk te ah khin ka vaa hrawmmi le cun a si kho le lo te ka ruahmi zong khi an um ve pumpak ka dirhmun ah maw. Mah tikah kei he simple tein chim ahcun Lai pastor kum 11 ka ṭuan i mihi pastor kum 11 ka ṭuan chungah hin phung kan chimnak nakin mipi kan bawmh khi tam deuh tiah ti ning law ka palh lo. Si si. Ah chungah khan Lai cu i thlai tein ka hei thlai tikah hin American ram a ṭhan diam a si si lo dah ka thei lo e. Kum 2009 i Laimi kan dirhmun nakin cun Trump chan nih kan dirhmun cu kan siaram deuh ko deuh ko dara maw timi kha khuasak tintuknak lei cun ka ruah. Cun pahnihnak ah data zong ka hei nei lo nain ka hei zumh ngaimi cu tahchunhnak ah Taluk te hna a van rek hna ning cun Muslim ram tiang zong kha nih hin hei ṭih phah ngai ve mi zong khi pakhat ahcun atu Christian headline te hna khi kan rel tikah cun nan theih bantukin Khrihfa ram khi an suffer tuk tahchunhnak Muslim ram i a ummi Khrihfa pawl khi an suffer tuk. Kha news update an tuahmi hi hlan lio ahcun ka zul ngai tawn i rel cawk kha si lo an temtuar dan hi. Mah tikah Trump zong hi a maih ngai bantuk pin hong um tikah han ṭih te rua maw te ka ruah mi cu international le Khrihfa pawl hrem hi tlawm deuh dara maw ti ka ruah i Khrihfa lei kam in cun ṭha ngai ko dara maw ti ka ruah i a dang dang khi cu thuk ka pur ngam lo ka theih lomi kha ka chim lai caah khan maw. Cun Trump i a chimmi ah hin kei min cu ka hei thei dih lo nain khin atu ṭhek kong te hna ah khin kei he pastor ka ṭuan ka hin full time in ka ṭuan lo part time ka rak ṭuan i Apple computer ka rak ṭuan i mah khakha kan ṭuan cuahmah lio pi ah khan ramdang an rak ṭhial ṭhek a tam tuk te an rak ti maw mah ka keimah ka rak tong bal le mah kha tahchunhnak mah lio khan rian kan rak ngei lo tuk inn khat hna hin Malaysia kan um bantuk in hlei sui hlei riat hna kan rak um kha atu check tam tuk ruang ramleng hna business a kal he rak si taktak maw ti hna cu keimah ka theihmi cu si lo nan ka hei ruah pah mah ca Trump chan ah hin business lei kam ah hin cun kan sia he ram dah maw Obama ro co te zong an ti kei cu ka hei thei lo ma kha kan sia cu rem ko deuh ko ruat te ka ruah cun van pe ta ka duh mi cu amah i American first a ti pengmi kong ah hin si ko kei he amino pawl nih cun an ka pompi lo ngai i kei cu American president si ko caah khan global perspective in zoh lo in mah American president kan zoh si ahcun American security, American business, American minung first a chiah cu sual ka phaw lem lo. A ruang cu vawlei hi a perfect mi society pakhat hmanh um lo. Mah le an ram cio cu donghnak taktak ah cun an dirkamh ko. Tahchunhnak ah Muslim le American hi ral i kap taktak hna sehlaw American Muslim pawl hi American lei cu an ṭang bal lai lo cu vawlei nature si ko caah khan American first a timi hi kei tiang cun ka chim ṭheumi cu nang cu thong sin nang cu Laimi na si Lairam ah kir cang ko na nunnak a him cang e ka ti sehlaw hei ka ti awk si ko ka tlung ko ka hei ti ko e ka can duh lo ngai mino tampi nih cun ka kei nih cun tikin ka hei ruah piak ko e na question kan let ma let lo cu ka thei lo ka lawm ngai. Se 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 ka lawm se US caah cun a ṭha hringhran. Hika hin vei Pastor Roland Van Bik kan van sawm. Rei Trump nih a chimmi nan van chimmi ah khan America First timi kha cu pakhat a si i Make America Great Again timi kha a tlangpi cun aa thawknak a si rua tiah khin ka ruah ning ka theih ning cu si. Make America Great timi bantuk kha tuanbia vun zoh tikah hlanlio zongah midang ramdang zong nih khan an rak timi a rak si ve. Hitler zong nih khan Germany khati a rak hruai lai ah khan Make Germany Great Again timi kha a rak kalpi ning rak si ve cu. Cun Mussolini zong nih khan Make Italy Great Again timi a rak kalpi ning kha rak si ve cu. I tuanbia vun zoh ṭhan lengmang tikah khin kha bantuk mah ram kha vun ṭhanchoter ṭhan, vun remh, vun lianhnganter ṭhan timi kha cu rak tuah lengmangmi le rak ruah cio lengmang ning a rak si pah ko. Cucaah cun Trump lawng kha a si lem lo. President Trump lawng kha si lem lo. I mah amah belte cu thinphan awk ngai a simi cu khaka zawn ah khan kha bantuk a rak ti tawnmi hna nih khan zeidah an ram ah khan an hon chuahpi timi kha chelchan ahcun ṭih a nung ngaimi zong a chuak khomi si ti kha fiang ngai khin vun hmuh khawh ding khi a si lengmang fawn. Hi cucaah cun President Trump i America a hon hruai ning von zoh tik zongah KKK te hna a von ṭanh men ko hna cu maw nih cu. I cun khi vei ah hika hin kan nih lei ah hin cun vei white supremacist pawl kan ti lai cu ti. Kanmah Mirang lawng hi minung lianngan deuh kan si tiah aa ruatmi pawl i an umtuning zong kha anih cu kha Make America Great Again timi ruahnak he aa kalṭi kho dingmi bantuk a si tikah khakha amah pumpak hrim zong nih khan a cohlan ngaimi bantuk khi a hon lawh tikah mah tuan amah a kalning le tuanbia a rak um ciami vun zohchun tikah hin America hi hitining hin ṭih a nung khomi a si ti khi an chim lengmang mi cu si i tuchun ni tiang ah ti a va nun le nun lo cu kan hei theih cio mi a si ko i a zeiti hlei pi khin va chim awk zong khi a va ṭha rih lomi khi a va si hnga te. Cun sipuai lei ah timi van chim tikah hin Obama a donghnak lei kam i sipuai a hon tuah i a ṭhami kha Trump nih a hon cohlanmi a si tikah khakha aa hon dirpinak khan tuchun ni tiang i a kalpi ning a hon ṭhancho ning ah khan Obama chan lio nak hmanh khan a ṭhangcho lo deuh tiah a cheu a thiammi theimi nih cun an chim ning a um cu mu. Kha tikah kannih Laimi kan rak phanh ka i kan rak har ning kha cu a ngaingai tak lo ahcun har lo ding zong kan rak si hlei lem lo. Zeicahtiah cun kan thiammi zong a rak tlawm tuk. Cun kan tuah khawhmi zong a rak tlawm tuk tikah kan hmuhmi zat zong kha kan rak i za lo i kan rak har ko ti kha cu fiang. Sihmanhsehlaw atu ahcun kan fale hna zong siah kanmah cio zong siah rian kan ṭuan ning ah sia hna hon rem deuh, a ṭhat hna hon ṭhat deuh tikah zeitihmanh in hlan lio he tahchunh awk ṭha lo ding khan kan siarem deuh ngai cang cu mu. Phaisa phaisa neihnak lei kong te hna he von chim zong ah khin. Cun sipuai timi kha ramdang i thil Mirang holh van i hlan ko ning la outsourcing an ti i kha ramdang i company te hna va tuah timi hika America cun tax a tam tuk i hei ti bantuk te hna kha hiti naingan yi an van i khelnak i an van i elnak bantuk ah khin i teinak le nang na thiam lo deuh ka thiam deuh timi van i cuhnak ah khin hmanmi khi a lo ngai nain tahchunhnak pakhat in kan van chim hmanh lai i iPhone hi America chungah hin a dihlak in tuah si selaw an ti. iPhone cu kan hei theih cio ko i mu. Minung pakhat ca hin a tlawm bik thong nga hrawng hi cu pakhat cawk khawh cawknak ding ca hin a herh hnga an ti. I hei chim duhnak cu ramdang i an tuah tikah ramdang ahcun a zeizong vialte kha man fawi ngai te khan an va tuah khawh i America an phanhpi tikah minung pakhat kha iPhone pakhat kan cawk khawhnak ding ca khan 500 tang hrawng 300 400 hrawng khan kan cawk khawh i ho paoh nih kan i neih khawh dih cu mu. I cucaah cun mah hihi khi a sawsawh men te khin vei America cun tax a san tuk caah mati cun ramdang ah company kan va chuahpi America um ciami zong kan chuahpi timi khi a chim khi a fawi ngai ko nain a taktak ahcun kha company pawl hrimhrim nih khan America i man tlawm te i tam taktak an zuar khawh ding kha tuaktan ruangah mati khan an tuahmi rak si lengmang. I cucaah cun kha ruang tu ah khan America kha sipuai a ṭha cu. America i tuahmi a hram thok tein a dongh tiang America khan iPhone i tuah hna selaw America minung pakhat nih kan atu i kan duh paoh i kan i neih khawh cio ning hin i neih khawh ding khi a si kho lo an ti a man a fak tuk ding si an ti zeicahtiah cun labor cost ah khan nanmah kanmah hmanh nih dawkaw nazi pakhat ah dollar 15 tang a eimi kan um ti lo cu aw. Tuluk ram te hna an va kalpi ahcun Tuluk ram te hna seyung i an va tuah ahcun nazi pakhat nikhat i an eimi dollar 2 te hna si cu. Nikhat cun nazi 10 si lo pariat nazi an ṭuan ve cu mu. I cucaah cun kha vialte von tuak chih khan company pawl nih khan outsourcing kha an tuah lengmang mi si. Kha outsourcing an tuah ruangah America sipuai hi a ṭhatnak a si ti khi tampi nih khan an chim ve lengmang mi a si cu. Hi cucaah cun a thiam deuhmi cu an um ko lai. Sihmanhsehlaw keimah pumpak in kei ruah ning ahcun Democratic Party pawl nih hin cun America population America chung i a ummi minung American a simi minung hna i zeitindah an nunnak lamthluan ah an siarem deuh lai timi tuaktannak ah hin cun Democratic pawl hi an ṭha deuh ko rua ti khi keimah pumpak i ka hei hmuh khawh zat le ka hei tuaktan khawh ning zat cu si. Si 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 kan i lawm. Tunai na van chimmi te kha phundang ruahnak phundang ngai si. Company te pawl khuadang ah ramdang ah an i ṭhial ah khan cun sipuai a tla rua ti bantuk kha Laimi ruahnak ahcun a si i zei ruang ah dah America nih hin thil hi siammi um loin Make in China lawng te si hnga timi zong hi kan ruah lengmang mi si i mah se ruah ning phundang te ruahnak nang kan van pek mi cungah kan i lawm. Se kan i lawm. Plato Van Rumang kan van sawm ka zawn ah nangmah zong na hmuh ning te van kan chim ve te law. Siseh siseh ka lawm. Si USA cu vawlei ralpi a dih thong ka zakua 40 kum nga hnu in atu tiang ah vawleipi ah pa bik i a dirmi ram a si. Cu lawng si loin vawleicung ram democracy ram pa bik tiah vawleipi nih zoh i bochanmi si democracy ram vialte nih an zohchunhmi an bochanmi ram bak a si. Le a President Trump a van ṭuan hnu i American First Make America Great Again timi slogan a van dirpi hnu hin boruak US dirpi dirhmun hi tam taktak aa thleng in uh, van hmuh deuh ngaimi cu si in a lang. Le khat khatlei kam in van chim na US i vawleipi ah hruainak nu can a sinak hi khatlei kam in international organization vawleipi hmunkhat rianṭuanṭinak UNO ti bantuk cun Paris Climate Accord ti bantuk vawlei runvennak ca khuacaan runvennak ti bantuk cun vawlei himnak caah NATO alliance ti bantuk Europe le tiah vawlei himnak ca ti bantuk cun mi vawlei ngandak caah World Health Organization ti bantuk vawlei covo dirpinak UN Human Rights Council ti bantuk ah khan cun vawlei ralpi nuclear a chuak sual lai maw tiah nuclear khamnak ding caah Intermediate Range Nuclear Force Treaty ti bantuk le kha bantuk ah khan US kha Trump hlan ah hin cun vawlei cungah hruaitu peng pa cen a dir lamang. Le buainak a um tik zongah seh vawlei cung rampi a tlai hiptu bak a si. Asinain President Trump a hon kai tikah kha vialte vawleipi i hruaitu dirhmun a si leadership nak kha a withdraw kan ti lai maw a lak ṭhan dih ko cu a kal tak dih. Le atu nai chim bantuk khan US caah hin amah sipuazi lei Taluk te hna a hon reh deuh cun US rian te hna company sipuazi te hna US ah an luh ṭhannak ding ca cun a van ṭha ngai na tein vawleipi himnak le nak ding caah khan thinphang ngaingai si ti khan atu foreign policy lei dei thiam sang deuh hna nih khan cun an tong tak ngai an hmuh dan cu si. Le khan a fiangmi cu atu Russia le China hna hi US hi vawleipi hruainak in hnu a han tolh cuahmah a chuah cuahmah tikah China hna nih hin dirhmun a van lak cuahmah cu vawleipi sinak mu. Cun Russia zong nih khan a ral deuh cuahmah atu NATO te hna US nih a hruai tik hna a ṭih tukmi hna Russia hna hi atu cu a van cawlcang ngai bantuk si. China hna zong van zoh tikah atu South China Sea te hna zong ah khin atu Japan ti bantuk, Korea ti bantuk le Philippines ti bantuk he khin atu a ralkap thazaang a cawlcangh ning khi ṭih vei ah aa van hrocal ning tete khi a lang deuh ngai. Le makha vawleipi caah US hi daihnak le himnak le a sertu sinak kha pacan dirhmun in a van kal tak tikah a vawleipi ca cun thinphan deuh um ngai ti kha fimthiam hna nih pakhatnak an zohmi cu si. Cu a pahnihnak ah President Trump hi Great America Again a ti ko na tein amah US ram chung politic a kalpi ning khi zoh tikah Obama khan aa thok mi si natein amah Trump a chuah hnu khin US chungah divisiveness kan ti lai maw R le Democratic le Republic i ṭhennak khi fak tuk in a ri a hma hon lang ngai. Le khakha cu tuan deuh pi a rak um cang na khan Obama chan ah khan minak a si tikah lungtlin lonak in soiselnak tampi a rak umnak khan President Trump ah hin a zual hma ngai ti kha vei ah an van cuanh cio ning deuh cu si. Le American President a simi pi nih an theih bantukin President nih White House i briefing an pek tikah vawlei daihnak, US damnak, lungrualnak, i dawtnak, vawleipi himnak caah timi kha message a pek lengmang vawleipi kha vawlei hruai vawlei pi zoh bak si President cu. Le atu President cu President Trump cu a van chuah cangka in D le R i soinak ti bantuk le US chung i party politic kha partisan politic a fak tuk in a chim peng. Cun mipi kha a dikmi thawngpang thanh loin American he a ngan kan ti ṭha ti bantuk a rianṭuannak kha briefing ah khan tampi si tikah khan mah kha America kha khatlei kam cun a lenglei cun a ṭhawngmi bantuk a han hromi a lo ko natein a chung taktak ah America ṭhawnnak le lungrualnak zong kha tampi a hrawk ko lo me maw American democracy ca mi phan a um lo maw timi zong khan a cuanmi tampi an um. Cun atu coronavirus kong zong tlai in Obama chan ah khan atu Russia China ah khan research kha a chiah hna cu mu anmah China embassy he rianṭuan ṭin hmailei ah hi bantukin pandemic ti bantuk virus a chuah sualnak research kha ṭha tein an neihmi kha Trump nih khan a phih dih tikah American kha China hei ti bantuk i rian a ṭuan khawhmi ramdang he rian ṭuan khawh ding in vawleipi ca himnak ding tampi a ṭuan khawhmi kha a tlolhmi rak tam tuk cang. Kha bantuk ah American first a tinak ah le atu ah coronavirus kong zong ah hin American hi mah vawlei cungah ram ṭhawng simi ram ngan bochan cemmi thiam sang cem ram a simi vawlei cungah zohchia cem in dirhmun atu ah mualpho bantuk ah an um. Le hihi President Trump hi khatlei kam America great again a ti ko natein America first a ti ko natein rianṭuan tikah hin hawikom le anmah hawikom vawleicung pumpi lungrualnak in rianṭuanṭinak kha a daithlanh deuh tikah kha bantuk kha biapi a cheh lo tikah America pi zong hi a ṭhawnnak hi a ṭhih ko lo hme maw, a hnorsuan ko lo hme maw, vawleipi lawng si loin mu ti kha mifim thiam tampi nih an cawnhnak si le le mah zawn te kha ke nih cun a dang deuh tein van chim ka duh ko lo. Se Trump nih a chim tawnmi cu ka zawn zong ah khan America ca lawng ah president ka si ti bantuk tete word tete hna zong kha mu kha bantuk tete hna kha hman. Cuti si ahcun next ah Pastor Chan Thawng Lian kan van sawm ka zawn ah na hmuh ning tawi fiang tein. Eh kan i lawm. Pakhatnak ah President Donald Trump a kai tikah hin American ka sersiam ṭhan lai, miphun lianngan, ram lianngan ah ka ser ṭhan lai timi kha cuaicuatan a tlang aumi si. Keimah zong pumpak cun ka uar. Cun a personality hrim zong ah hin sifak santlai lo ngakṭah bantuk mipem sathlai kan sinak hi kan nih pumpak cun kenkip lo ai ṭhialmi kan si tikah hin miṭhawngmi le miralṭhami bochan in a rak nung pengmi kan si tikah mi thinlung a theitu pawl nih mi santlai lo deuh le rak ṭhan ning i a harsa deuhmi pawl nih hin miṭhawng le biachim cakmi le miralṭha hi bochannak thinlung an ngei timi hi keimah pumpak sin zong hmaan ngai. President Trump hi a dir i bia chim ah hin cun ka hna he ngam thluahmah ti awk tluk khin pumpak cun ka uar i American zong mithmai miphun dang sinah a hngalter ngai ti bantuk te hna khi ka thinlung chungah khin um ngai le amah um ah hin cun ka him ngai ti bantuk khi pumpak cun ka ruat. I atu na kan halmi ahcun kum li a ṭuan chungah hin President Trump nih hin American caah zeitluk in dah thil lianngan a tuah timi kong he pehtlai in pakhatnak ah rian le hi American ram chung i sipuayi i cawlcanghnak lei ahcun zeimawzat cu a ṭhanter hrimhrim ko ti hi cu mithmuh kuttongh cu a si. Cun khattelei kam ah vulei hruaitu sinak tu in American hruaitu sinak in a van i ṭhial tikah hin minung thinlung nih Republican le Trump hruainak hi Mirang hruainak ah ruah i Democratic hruainak hi minak hruainak, mipem hruainak ti bantukin ruahnak thinlung a umtermi tu khi Laimi kan thinlung chungah khin i fiang seh ti ka duh ngaimi cu Democratic state ti an ruahmi kanmah Illinois te hna, California te hna, New York te hna pawl, atu i nen hmun ah Arizona te hna pawl zong va si ko seh. Mah vialte ah khin hruaitu vialte khi Mirang lawng te an si ve ko. Minak zong cun i cawh ve ko. Amah Republican zong a ṭanhmi minak zong khan um ve ko le. Republican hi Mirang party si, Democratic hi minak party si, miphun dang party si timi lungput, Khrihfa party si, ani Khrihfa party si lo timi lungput khi cu Laimi kan thinlung ah khin um ti hlah selaw ṭha timi kha biakarlak te van tenh ta ka duh. Se biapi tuk mah kha. A ruang cu atu i Joe Biden ka ṭanh zong si lo, president ka ṭanh zong si lo, a ho an chuah poah an ca thla campiak ding hi Khrihfa kan rian si i Pathian biachimtu kan si caah Bible kan i tlaih ning in ding tein hruai lo si ralṭha tein thawngṭha in kan chim ve ding hna kan rian si. Sinain thil umtu ning Laimi kan concept ah fiang seh ti ka duhmi cu President Trump a si zongah Democratic an si zongah Republic a si zongah an pahnih tein Mirang an tor ve cio, minak an tor ve cio. Cu cun Khrihfa an si ve cio cio, khatte zong Khrihfa an si ve cio i Khrihfa si lomi zong tampi veve an um cio cio ko timi zawn te kha si le policy ai dannak kong te i atu Trump nih a kan hruainak i a ṭhanchotermi cu an van chim cang i khattelei zong an chim cang keimah kan an chim ka duhmi cu atu i an van chimmi Trump nih American hi kan sersiam lai ti American kha ramdang mi sinin van i phet i van ṭhawnter ai timhnak nih hin American atu i Southern Baptist kan timi hna pawl le fundamentalist kan timi Republican mirum pawl vialte hi atu i America nih an rumnak a hrampi cu sal zuatnak khan rak si i cu sal an zuatnak cu Khrihfa Bible mi piangthar pawl nih an i tlaihmi bak in 18th century ah theologian pakhat ca an ṭialter i cu a ṭialmi dihlak in sal zuat hi Bible nih a lak ko tiah Bible hmang tein an rak zuat ṭhannak hna kha tuanbia hmuh khawh lo seh hmuh lo khawh lo seh. Na bia karlak ah na bia karlak ah na hmai kha van lang thlu deuh lo e. Ah sorry. Kai tak tuk nak surwa. Okay ka van. Kha sal zuatnak kha Bible ning tein a ti piu tu khi atu i Republican kan ti lengmang mi hna Mirang sit kan ti lengmang mi kan lungchung kan chiah mi hna sal zuat a rak let mi si an rak si a pahnihnak ah Vietnam ral an tuk lio zong ah hin cu sal i a luat cangmi minak minak pawl vialte cu minung bom ah nan ser hna i hmaichong thi ding ah nan chiah hna tiah Martin Luther King Jr. nih a rak doh hna lio zong ah Martin Luther King movement a rak dohtu bik zong hi atu i mipiang thar kan timi hna phei hin seh. Khakha ka ti tikah khan amah personal Trump le Republican le Democratic karlak i kan lungput kha Laimi nih khi Khrihfa le Khrihfa lo ti kan thleidanmi le minak le minak lo ti kan thleidanmi kha a rak si hrimhrim lo timi te kha ka langhter duh bia kha si. Cucaah cun President Trump nih a kan hruainak ruangah hin American ram chung ummi cu kan i hlawknak kan ruahnak a tampi lai nain American ram pumpuluk hruaimi kan sinak dirhmun cu naite i WHO World of Health Organization he khat a tuah hrim ah khan mah he pehtlaihnak a donghter hrim ah khan cun vawlei cung ngandamnak kong he khan American khoi hmanh ai thlak kho ti lo ti tluk he si cang. Si hmanh hi damnak chuahter selaw vawlei cung ramdang ah phiatnak nawl hmanh a ngei ti lo ti tluk hrawng khi si. Tunai i Canada lei i kan naupa Plato nih a van chimmi kan ai pehtlai mi si ka van nolh ti lai lo. Pumpak in ka uar tuk personally in Joe Biden man ai thim la Trump ti cun Trump bak ai thim la. Sina belte in a policy hi cu a ngan mi nak in a hme mi America nih a kan kalpi ko ti kha ka zum. Atu i Biden a chuah lo si an cun a cang dingmi cu Black Lives Matter pawl vialte kha atu he civil wars hmanh khi Trump a chuah ruangah a chuah lo ruangah a chuak la tiin Laimi cheukhat nih an zumh sihmanhsehlaw Trump a chuah ruang tu ah hin civil wars he a chuak kho lai ti a ruatmi zong khan rak um ve. Atu Seattle te hna hrawnghrang zong ah khan Biden a chuahmi te pei hmauh sual si ahcun ti sandah piah dingmi he palik nih a congh i an conghmi hna zong khan um ve cang. A ruang cu a si lo ning pi in a kan uk ṭhan dingmi kan duh lo ti a ruatmi zong khan um. Lakhat ti kan ti tikah chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Trump nih a kan tuahpiakmi rel cawk lo tampi um ve ko lai sinain ka tuah lai ti a timi a tuah lomi zong tam tuk ve um ṭhiam. Cun vawlei rampi uknak dirhmun i American lawng uknak dirhmun ah a kan zorter timi tu cu a lang i a ra laimi democratic hruainak nih zeidah chuahpi lai timi cu question si lo caah khan ṭhatnak tampi a tuahpimi nakin a future hi cu tlawmte cu ṭihnung deuh ko ti kha kei zong ka cohlan ning si ve. Si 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 kan i lawm tuk. Laimi tampi nih D party hi cu Satan party bantuk ah kan ruah cun liberal kan van ti an liberal hi cu a zohchia ngaimi khi a van lo i kan theihnak ah khan khatakhan si i atu nai kha fiang tein khan na van chim D party zong ah zumtu ṭha ṭha tampi an um ṭhiamṭhiam. R party zong kha bantuk ṭhiamṭhiam kha si ko. E atu ah kong he pehtlai in atu lio ah an van ṭih ngaimi Trump le Russia kong te hi an i pehtlaihnak le rianṭuannak te hi nang kan van chim fiang kho deuh hna maw? Zeidah an problem te a si vei doubt an neihmi te hi? Keimah mana ka hal. Si si si. Makha cu election a hmasa deuh lio ah khan Russia nih thi tein a bawmh ti kha si i. Sinain evidence taktak atu tiang an chuah khawh lo caah hin zei hi zawn cu hitin si bak ti chim awk kei ka ngei lo. Sihmanhsehlaw a hlan i American tamara ṭhing pawl vialte le Russia atu i a min van chim ko Putin an i pehtlaihnak nak cha cun atu kan pu Trump he an i pehtlaihnak hi cu lung cu a hring deuh ko timi cu a fiang. Si. Okay, kan lawm. Cuti si ahcun a donghnak biahalnak ah Sia Thawng kha kan van hal colh ko lai i mah hi hi keimah nih Baibal ca ka van lakmi hi cu Rom a ngan 12 A hme pahnih hi vawlei kal ningin kal ve lengmang ti hlah u timi kha a tawinak in khan ka van langhtermi a si ko i mah a verse ningin khan explain zong nan van tuah khawh ko. I atu kan topic chungah khan conclusion kan van tuah lai i atu cu hi vawlei democracy ram a simi US ram secular state a hmangmi zei bantuk zei bantuk hmanh thleidannak um lo ding tein hruai a duhmi ram nih atu bantukin equal right a kalpimi cungah hin thil ṭha zong a tampi i ṭihnungmi zong tampi a um. Cu lakah ṭihnungmi a tampimi Khrihfa ka cun a hleice in atu bantuk i LGBT kan van ti lengmang mi kha a si i cucaah cun hi vawlei in kal ve lengmang ti hlah u timi Baibal ca hi Khrihfa kan si tikah zeitindah pastor le kanmah zumtu mi hna nih hi vawlei cozah government hruainak ah hin apply kan tuah ning a si lai timi te kha nan hmuh fian ning van chim dingah kan van sawm. Keimah nih ka van thok ko na Si si, nangmah nih van kan thok piak. Kai lawm. Roman lei hi kan rel tikah hin i kuaih awk a ṭha takmi cu hi vawlei kal ding kal ti hlah ti si ahcun Biaknak nih kan i ngeih ciami phung kan ngeih ciami ningpi hin khoi hmanh ah i ṭhial ti hlah u timi khi lak khawh si. Atu i kau deuh kan van ruah pumpak nuncan ziaza khin si loin maw miphun miphun khamhnak ram khamhnak he pehtlai in le khuatuaknak i i lak duh ahcun biaknak nan si ahcun biaknak nih nan i ngeihmi nan i cawnpiakmi phung nan i sermi pin hin ka dang lei ah khin vulei lei ah khin zeihmanh khi va la ti hlah u tiin i lak zau i kanmah nih kan i ngeihmi tlaihtleng le kanmah nih kan ngeihmi biaknak phung he ai kalhmi paoh kha thil ṭhalo i va hmuh ding a phundang kan chim cun secular lei hruainak vialte cu vawlei thil a dang biaknak i kan timi paoh he thil ti pungsan in van i lak khawh van le vawlei van ṭhennak ah kan canter khawh si nain Roman 12 he Roman 13 he rel ṭi lo ahcun lungfian har ngaimi Bible cang seh. Okay. Cucaah cun Roman 12 nih hi vawlei ning kal ning kal ti hlah timi ah hin hi vawlei biaknak pawl nih kan duh paoh i kan phung kan tlaihtleng mi pi nih chuah kan duh lo i kan kal lengmang mi khi vawlei kal ning si ve ti hi cohlan awk ṭha. A va thiam thiam maw? Biaknak nih kan duh ning tein kan biaknak le kan tlaihtleng kan kalpi mi atu i LGBT te hna pawl kong i kan lungput ning te i kan i ṭhial duh lo i kan kal peng mi zong khi hi vawlei kal ning in kal peng he khin ai khat ve khi lak khawh si. Cucaah Roma ngan 13 ah an ti chapmi cu chunglei hruaitu i an thiahmi hna minung hi nanmah ca thil ṭha tuahnak ding caah fialmi an si i nan upat hna lai, nan ṭih hna lai, an nawl nan zulh hna lai ti kha amah pahnih he a van i hruai tikah khan Paul nih a chim duhmi a hung tling cang. Rom cakuat cu Pathian minung mission mah pathum Pathian le minung kan i tlaihnak, Pathian le minung ai pehtlaimi minung nih Pathian duhnak hi vawlei cung kan nun chung i kan tuah dingmi kong he pehtlai in a hlei thumnak ah hin politic he a van cawh chihmi kha Paul nih khan van hmuh caah biaknak zong nih kan i cawnpiaknak ah hin vawlei lei hruaitu hna he hin kan i then bak lai le an nawl kan ngai lai lo kanmah timi leng kan pet lai lo timi hin ruat hlah u. Thil ṭhalo an tuah lo cu Pathian nih an kong te ko hna lai timi kha a pahnih rel ti a fiang timi kha thawngpang kan chim ka lawm. Okay, tha tuk, tha tuk. Plato Van Rung Mang ka zawn ah zeitindah Bible ca he na hmuh ve ning a si timi te kha van kan chim fiang ve tuah law. Si Bible ca hi Se se thawng hna zong nih pastor nih an van chim deuhmi kha kei cu ka van hrawm ko lai i keimah pumpak a hmuh ning sawh khan cun biaknak hi cu kanmah pumpak le minung pumpak le Pathian kan i pehtlaihnak kar a si tikah khan le vawlei kal ning kal hau a timi kha atu nai kan chimmi vawlei nih a kalpimi Pathian nih a duh lomi same-sex marriage te zong siseh LGBT te hna zong siseh makha vawlei phung kha Bawipa nih a phung te kha an kan pekmi te kha kha i tlaih bak in pumpak cun pi ding si ko timi kha ka pom. Cun kan Bible kan zoh zongah Pathian hrimhrim nih hin minung hi duhthimnak hi sang tak in an kan pekmi covo ah an kan pek ve mi si. Freedom of choice kan ti lai mu. Si si. Le, le khakha pumpak Adam le Evi zong kha sualnak Adam chungah khan ei hlah a ti tik hna ah an ei lonak ding ca khan Pathian nih a bawm hrimhrim hna lo anmah duhthimnak cung bak ah khan Pathian nih a pekmi hna a si. Cucaah cun atu bantuk i Bible nih a chimmi sualnak vawlei kal ning kal hlah a timi hi cu zumtu pakhat a si cangmi nih Khrihfa nih kanmah pumpak in kan dirpi ding si le Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan nunnak ca khan kal ding si ko ti kha ka pom. Cun kha kan kanmah nih kan kalpimi kha lawng a dik ko tiah kanmah pumpak zumhnak le dirpimi kha kan pawngkam society, social organization ti bantuk kan pawngkam mi he kanmah a pom lomi he kan um ṭi tik minung kan si tikah kanmah lawng kan um kho lo. Cun ram pakhat ah kan um, cun khua pakhat ah kan um. Kha bantuk si tikah kanmah duhning lawng in one way in kan kal si ahcun makha zeitik hmanh ah remnak le dawtnak um kho lo. Cucaah cun Bible zong nih an kan cawnpiak ṭhanmi a tampi cu dawtnak, zawnruahnak, theihthiam kha tampi an kan cawnpiak ah sual hi cu pumpak in kan huat bak ding si. Asinain a sualmi minung kha kan huat hna ding si lo. A sualmi minung tu kha kanmah nih lam kan hruai hna le Khrih dawtnak an theih khawh hna ding Jesuh Khrih hrim nunnak nih an kan cawnpiakmi cu kan nei deuh. Misual pawl kha amah a kawltu si si le khakha keimah ka pom ning si timi te kha van chim ka duh ka lawm. Tulio Khrihfa dirhmun ah cun an kan thuan mu sual lai kawl kan hlan ah cun kanmah Khrihfa tu nih ṭuanvo kan ngei deuh ti si lo sualnak le kha bantuk nih an kan hluan mu deuh sual lai timi kha kan phan deuh mi a si mu tu lio kan dirhmun le zoh tikah si atu kha van chimmi ah khan Pastor Chan Thawng Lian zong nih a van chimmi ah khan Rom 13 chungah khan uktu vialte hna zong hi Pathian hnatlaknak te le Pathian khuakhannak a si timi kha ai van tel cang. I hika hin Plato vanrong nih a van chimmi zongah khan hi vawlei kal kal ning in kal lengmang ve ti hlah timi chungah khan cun biaknak kha kanmah pumpak he ai pehtlaimi kha a si. Cozah he khan cun ai pehtlaimi a si lo. I timi kha a van langhtermi kha a van si i cuti si ahcun hika hin Pastor Roland Van Bik zong nih hika zawn te ah zeitin tein dah fiang deuh khun in nan kan van chimh khawh ve ding um lai maw? Paul nih hin vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u tiah a von ti tikah hin ruah awk ngai a ummi cu zeidah a si tiah cun vawlei kal ning kha theih ngai a hau ti khi ruah awk ngai dingah a von chim duhmi a si tiah kei cu pumpak in ka ruah ngai cun ca tampi zong nih mah kha an von fianter ning lengmang a si. Zeicahtiah cun vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u tiah a von ti i vawlei kal ning hi zeidah a si ti theih lo ahcun kal lengmang kha fawimi te si cu aw. Le cucaah cun vawlei kal ning hi zeidah a si ti fiang te theih khawhnak ding caah hin Paul zong nih hin fak piin aa rak zuam ding khi Bible ca chung zongah khin a cakuat chung zong khin tampi kan hmuh khawhmi a si le. Cucaah cun Paul nih vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u a ti tikah a chim chih duh ngai i a von telh chih duh ngai mi thil kan ruah awk a herh ngaimi cu vawlei kal ning kha zei bantuk dah a si ti kan theih a hau timi zong kha a si ve. Hi cucaah cun Paul nih hin vawlei kal ning cu zei bantuk dah a si tawn ti kha a chim ning tete kha a um taktak cu. Galati cakuat zongah khin zeitindah a chim ning khi a si tiah cun Jesuh Khrih chung i nan um cang hnu ah cun na ti cu mu. Sal ti zong a um ti lo a ti. Gentile ti zong a um ti lo, Jew timi zong a um ti lo. Judah mi nu zong um ti lo, pa zong um ti lo, i thleidannak pakhat hmanh a um ti lo a ti cu. Le mah khakha zei ruangah dah a ti timi kha a biapi ngaimi a si. Thleidannak a rak tam tuk caah khan a rak timi si cu mu. Hi kha thleidannak nih khan minung zeitluk in dah hna kan hnawh i minung zeitluk in dah kan lungre a kan thei i a kan huatter timi kha vawlei kal ning a rak si cu. Si si. Hi cucaah cun Paul nih hin kha vawlei kal ning a simi sal sinak, sal zuatnak te hna kha a si lo dawkaw. Si. Cun i thleidannak Gentile mi na si, kei hi Jew mi, Judah mi ka si, kan karlak ah hitin a um awk si ti heh ti fakpi kan i thleidannak in a chuakmi i huatnak te hna bantuk kha vawlei kalnak a si, vawlei kal ning si, kha si lo dawkaw. Nu le pa kan i thleidannak ruangah thil tampi a herh lomi harnak a chuakmi te hna kha mah hihi vawlei kal ning nu le pa i thleidannak te hna kha vawlei kal ning a si i cuahcun hi a si lo dawkaw timi kha Paul nih khan a rak chim bakmi a si cu. Si si. Hi cucaah cun Paul nih a fiang tein a chimmi cu vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u a ti tikah vawlei kal ning hi zeidah a si ti hi thei hmasa u law kha nan thei hmasa hnu ah khan kha vawlei kal ning nih a ṭha lo tiah a timi cun vawlei kal ning ruangah ṭhatlonak thil tampi a chuakmi kha kaltak u ti khi a chim duhmi a si cu mu. Hi cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong nih mah he aa khat cun a chim rua tiah kei pumpak in ka ruahmi cu Bawipa thlacamnak a zultu a cawnpiaknak hna ah khin si. Van vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh a ti cu mu. Vancung vancung le leicung kha aa khat tinak si cu taktak ahcun. Hi cucaah cun kan ruah chih awk a herh ngaimi cu vawleicung hi vancung he aa khah awk a si ti kha kan ruah bak kan ruah chih awk a herh ngaingaimi a si. Hi cucaah cun Paul zong nih hin vawlei kal ning bantukin kal lengmang ti hlah u a ti tikah vawlei hi vancung ah ser khawh a si dawkaw kanmah minung nih kan ser ahcun kan ser khawh ko lai. Pathian nih hi vawleicung hi vancung siter a duhmi a si. Kanmah hmangin ser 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 vawleicung hi vancung ah ser a duhmi a si ti khi Paul nih a chim duh ngaimi a si ti khi kei pumpak in ka ruah ngaimi cu a si. Si si kan i lawm kan i lawm tha tuk hringhran. Si Pastor Thawng Cin na hmuh ning mang kan chim ve tuah law. An van chimmi kha tha ngai e. Kan van chap ka duhmi cu vawlei timi biafang kha si kaw. Hi Bible thuk thiammi cu ka si lo e. Vawlei kha commentary tampi nih an chimmi ah khin atu kan chan sualnak nih a ukmi chan deuh khi an sawhter present sinful age an ti mu. Nihin kan vawlei system pi minung i philosophy minung khuaruah ning nih hin vawlei uk tahchunhnak ah Korin kuat hnih dal li cang li te hna cun Satan kha hi vawlei uktu a sinak kong kha a kan cawnpiak. Cucaah cun minung kan nunnak ah khua kan ruah tik paoh minung nih kan nunnak kong kan ruahmi paoh cu Satan nih a ukmi ruahnak in a chuakmi a si rua ti kha hi vawlei nih hin a hei sawhtermi commentary zong khi tampi um ko. Ka van hrawm ngai. Cucaah ka zawn biafang khan hi vawlei ning kal ning kal lengmang ti hlah ti kha a dong lo e. Pathian nih na thinlung kha a dih umnak in in thleng hna seh ti kha a van pehmi te kha si ko. Ka zawn ah hin kan thinlung kan ruahnak hi vawlei khuaruahnak nih uk loin Pathian biatak nih a kan cawnpiakmi philosophy tu nih hin nan thinlung kha uk deuh seh. Vawlei mask kha i hruk loin vawlei cawnpiaknak philosophy mask kha i hruk loin biatak cawnpiaknak tu hi nan nunnak lamhruaitu ah siseh ti deuh kha ka zawn ah hin van char ahcun an chimmi chungin khan ṭha ruat te ka ruah a tampi cu tikah vawlei cung cu nan theih bang tam deuh cu hi ṭhatlonak nih influence a kan tuah caah khan maw. E tahchunhnak ah ruamkainak nun lihnak te hna phunphun tampi sualnak te Bible nih a timi vialte kha kan um caah e nihin ni han a va chuak cangmi philosophy cu nan theih bang kanmah le kanmah hi Pathian ah i ruahchan ah kan phan. Cacun Johan Johan cakuat pakhatnak bal nga cang thei kua te hna ahcun nan theih bangin hi vawleipi hi Satan ṭhawnnak chungah khan a umnak kong kha a kan chim. Cucu a hmaan taktak in nihin ni zong ah hin thil ṭha nakin khan thil ṭhalo nih vawlei hi a uk deuh ko. Cucaah cun Baibal nih a kan cawnpiak bang zei thil nan tuah paoh ah Bawipa caah ka tuah timi lungput kha maw lungput hi Pathian na kan sermi kan si, Pathian sunparnak petu ding kan si ti tu kha kan nunnak purpose taktak tu kha nan lungput hi biatak lei tu nih hruai ko seh, hi vawlei philosophy nih hin uk hlah seh ti kha kan cawnpiak ning a si ko rua ti khi van chap ka duh ve. Na question he van i peh pa i pah mi cu politics tin hai i tel hlah u hei ti bantuk maw vawlei kong hrimhrim i tel hlah u ti kha cu a chim duhmi cu a si lai lo dah tiah ka ruah. A ruang cu liberation theology te hna kan ruah tikah mi sifak, mi har hrem, mi oppressed people maw namnet mi minung te hna luatnak ca fighting ral rak dohmi hi Khrihfa tuchan holh nan pastor te hna tampi an rak um i ka din lonak cu dinnak cu tiva bantukin luanter u a ti caah din lonak hmun paohpaoh cun Khrihfa hi dinnak um khawh nakhnga ding ca cu kan cawl hrimhrim dingmi kan rian si ko. Vawlei kal ning kal hlah u ti hi politic ah i tel hlah u ti si loin nan lungput tu kha nan khuaruah tu kha nan philosophy kha vawlei philosophy na hin a hruai hlah seh. A ruang cu hihi ṭhatlonak kan nih tonmi vawlei ti kha ti kha a si rua lai ti hi keimah pumpak Kan i lawm tuk hringhran. Si a donghnak bik ah hika hin an siaherhmi, an duhmi conclusion te zong tawifiannak tein chim an duhmi a um si ahcun kan van sawm hna lai i cu hlan te mipi an kan zohtu kha van sawm kan duhmi hna cu hi bantuk biaruahnak hi kan theih hngalh kau deuhnak hnga ding caah khan nainganzi lei zong ah thuk deuh tein kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan van tuahmi si i an kan caan an kan petu kan pale cung zong ah kai lawm. Keimah leikap zong in a caan pek hi kai harh pah na tein mah hihi siherhnak te he ka van tuahmi kha van si ve. I sinain mipi lei request kan van duhmi hna cu donghnak ah hi kong he pehtlai in biaruahnak ngeihpiak rih nan duh ko a si ah khan cun nan duhmi kha pastor an si ah vawlei lei hruaitu kan pale an si ah an duhmi nan duhmi tete hna kha mah hihi next ah kan tuahpiak tuah u ti nan duhmi um si ahcun mah cucu comment tete zong ah an min van ṭial te tuah u law mah dirhmun khan ka zoh te lai a herh si le next zong ah hi kong he pehtlai in kan hmuhnak a kau deuh nak hnga ding ca khan van tuah khawh zong kan van zuam ṭhan te lai. Cu lo si cun hi vial in hin hi kong biaruahnak kha cu donghter zong kha kai van tim pah. Sihmanhsehlaw kan tuahpiak rih ko timi kan pale request nan duhmi um si ahcun comment zong ah van ṭial te tuah law ka van zohchunh te tuah lai timi kha a karlak ah van chim ta ka duh. Cuti si ahcun a donghnak bik ah nanmah leikap in atu i bia kan ruahmi kong he pehpar in siseh nan chimmi cungah hiti deuh tein ti siaherhnak le remh duhmi zong a um zongah siseh mipi sin lei zongah nan hmuh ning kha chimfiannak nan duhmi te um sual si ah khan cun tawinak ten kan van sawm hna lai i Pastor Zathawng Cin nih khan van kan thawk piak ko la donghnak ah siaherh bia chim na duhmi mah cun. Tuzan kan ceihmi topic hi kei hoi hna cu pumpak in ka feel ka theih tukmi thil zong khi si lo. Cun zumtu dirhmun tu in khan kei he keimah ka fian ning level te lawng kha ka chim i ka zawn ah hin LBGT kong te hna le ram kong te hna kan ceih tikah hin Khrihfa dirhmun le keimah pumpak in ka dirhmun tu in khin mipi sinah van fun ka duhmi cu Salm 103 ah kan hmuhmi cu Pathian cu Pathian si kha zeitik hmanh a philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta a sermi kan si ti kha si. Cun Pathian cu Pathian a si kannih cu a sermi lawnglawng kha kan si caah khan Pathian nih original tein a sermi family plan kha rak um cang. E Bible hi a va thuh tuk caah khan Bible cathar hna nih cun hi chungkhar timi hi nu le pa pehtlaihnak bak kha a si caah khan zei he tiang dah a pehtlaihter kan ti cun caan dongh tiang i Jesuh Khrih le Khrihfabu an i pehtlaihnak ning tiang zungzal nunnak tiang kha va pehtlaimi a si caah kan mi minung kan si i chungkhar kong te hna ah hin cun gender kong kan ceih tikah hin Pathian nih a chimmi original plan te kha kannih Khrihfa nih hin cun tha kan pek zungzal ding a si ko ti kha hi kan dirpi ding si ko ti kha keimah pumpak in ka zawn hin langhter ka duh. Cun hi tin kan ti tikah khan anmah khat mah bantuk kanmah he aa khat lomi pawl kha va thlanglamh ding ti kha next ah khan zei va rel lo ding va thlanglamh ding ti pawl kha si maw ti kha hung chuah tikah kha ti khan cu a rak si lo. Kha kha vialte kha cozah zong nih protect a tuah hrimhrim hna ding si. Cun kan ceih ciami vialte kha ka van fun a si si ahcun hihi dawt ding, cohlan ding, lamthip hruai ding, cozah zong nih dirkamh ding, namnet lo ding an si. Sihmanhsehlaw kannih cu tahchunhnak ah ka bia van sau ta seh donghnak ah khi mino pastor ka si caan youth pastor pakhat pa cu amah he aa laklawhmi a si ve. California rianṭuan i min hna cu Robertson te an auh i amah i a fight mi pakhat cu hi aa laklawhmi pawl hi cheukhat conservative pawl nih cun Pathian rian hin ṭuan hna hlah seh ti kha tiang kha a pheu a tongmi khi an um ve. Cucaah kei ka zumhnak ahcun hi hna pawl zong hi kanmah bantuk a si lomi zong pawl zong hi Pathian nih amah sunparnak ca an sining te hin a hman khawh ko hna i a simi sual zong nan um sual zong ah Bawipa nih aan hman khawh hna. Cucaah cun Pathian sunparnak ca tu ah nung ding ka si timi dirhmun lei tun khan kar hlan i zuam hna usih law mipi zong hi huat le phundang in zoh si loin cohlan le cawnpiak hruaitu hi kan ṭuanvo siseh law cun kei ka hei zumh ngaimi cu vawlei hi a tling lomi vawlei si ti kha kan hmuh khawh. A ruang cu democracy chuak thul a ṭha bik maw ṭha bik lem lo, communist chuak nihin Tuluk hna cu communist si ko nain vawlei cung ah rum bik khi a si ko. Cucun socialist chuak a rawk ṭhan, Roman Empire chuak, Greek Empire chuak rawk ṭhan lengmang tikah hin a fiang komi cu vawlei hi zei bantuk policy nih a hruai zongah a dongh tiang cu ṭhawng ngai a kal khomi vawlei a si lo caah hin mi zumtu hna cu Pathian biatak ah fek tein dir i dawtnak lungput he kar hlan hi a si ko ti kha kei tuzan kan topic cung in van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Si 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 kan lawm. Pluto Van Rung Mang. Si ka lawm. Si kei zong sia thawng van chim bang khan atu lio Laimi hi tu vawlei cung a ṭhangcho tukmi hna US ti bantuk, Europe ti bantuk kan phanh tikah hin Laitlang i kan sinak, kan nunphung, kan biaknak, kan ṭhanpimi he khan kan ruahnak ah a kalhmi thil tampi kan van ton, kan mit zong nih a hmuh cuahmah, kan nunnak nih a tuar cuahmah. Cu tikah a fawi hrimhrim lo. Le Pathian lei kam in Bible lei in thazaang van lak keimah zong lak ka duhmi cu Ephesian paruk a ngan pahran pariat mu Pathian ah khan se thazaang lak ṭhan lamang in se vawlei thlarau hriamnam tu kha fek tein i hruk in kan pawngkam ummi vawlei kal ning phung tu kha tei khawh kha pumpak kan nunnak bak in kan kal hau. Cun Bible nih an kan cawnpiak ṭhanmi bantukin vawlei sualnak kha i lak bak lo ding, i cawnpiak lo ding, i lak lo ding. Le khakha kanmah pumpak cungah aa hngat, cun kanmah chungkhar in aa hngat, kan fanu kan fapa nih an lak lonak ding ca cun Khrihfabu kan nei hna, kan Khrihfabu pastor te Khrihfa nih fek tein vawlei kal ning kha kan kal lonak ding caah kan i chimh, kan i cawnpiak, thazaang kan i pek, kan i hruai ve hau. Cun kan pawngkam i a kal vemi democracy ram ti bantuk le secular state ah kan um ve tikah kha bantuk boruak a ummi phunglam nih kan pah komi nih an kan thil tampi um ko lai. Le khatu zawn ah khan kha bantuk um tikah vawlei sining a kal zia kha a zoh zia tu kha a ṭhan zia tu kha thiam in kha nih khan kan zumhnak le Pathian kan i pehtlaihnak tu kha thazaang derter loin cun vawlei nih kan umnak ram i a kalpimi phung le lam ning te kan hruaitu kan uktu hna nih an kan kan ram kan umnak ning i zulh a hau vemi kha cu kanmah zong nih kha bantuk tete kha a ruah zia a ṭhen zia thiam khan kal khawh zuam ko hna sih timi te kha van chim ka duh. Tuzan kan biaruahnak zong nih tampi kan pale nih an chimmi cungah mipi zong kanmah cio siseh thazaang tampi kan pek, lungfimnak mitkauhnak tampi kan pek lai ti zumhnak ka nei. Tampi ka lawm. Si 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 kan lawm. Pastor Chan Thawng Lian kan van sawm. Eh ka lawm. Pakhat ah hi bantuk biaruahnak hi sawmnak tete um zongah kei he ka si thiam bal lo. Tutan he kan ceihmi topic he a biapi tuk ti ka ruah ruangah khan keimah chimmi lawng si lo kan hawile zong nih zeidah rak chim te ve lai ti kha ka duh e. Kan hruaitu cung zong kai lawm e. Ka hawile nan sin zong cawnmi tampi ka ngei. Chim sual palh sualmi um sila ngaitu dihlak zong nih voikhatnak ka si caah rak ka ngaithiam u. I a dang an tlangkawmmi vialte kha ṭha tuk i hika ka hnu ah Pu Van Biak pa zong um lamah nih khan a zei paoh kan kawm te ko lai e. Lai miphun ka hawile sinah thil pakhat chim ka duhmi cu kan miphun aiawh in le ram aiawh in le biaknak aiawh in discussion te pawl kan tuah le khua kan cuanh tikah hin individual sin le individual salvation level hi cu kal tak cang hna usih ti chim ka duhmi si. Community sin hi kawl seh. Community salvation hi kawl seh. A ruang cu individual pumpak he zei dah sual i pumpak zei dah kham a si lai timi kong ah kum 30 chung kan buai cang e. Business bantuk ah ai cang cang, sipuazi bantuk ah cang cang e. A chim khotu zong nih khan a zuar bantuk kan zuar cang e. Tak ngai lo cun kum riat kum kua kum hra theological ah siseh, philosophy ah siseh, an zohmi cu zei mibu nih dah zei bantuk an hrawh khawh, zei mibu ṭhawnnak nih dah zei bantuk an ṭhatter khawh timi hi biapi deuh in an cuanhmi si. Cucaah thil kan cuanh tikah Khrihfabu pakhat nih hin a bu ningpi in zei bantuk thil ṭhalo dah an phung nih a hrawh i an phung nih zei bantuk thil ṭha dah a tuah. Cucu Jesuh Khrih zong nih khin minung pumpak pakhat khi nangmah hi misual na si tiah real dit pungsan khin zeitik hmanh a cawnpiak bal lo. An community hruaitu dihlak Sanhedrin pawl le Sadusi pawl le Pharisee pawl dihlak kawm in zei phung dah an ser i cu an phung cu an dirkamh i cu phung nih cun zei bantuk mi san lai lo pawl dah harnak a pek hna i a hrem hna i a nehsawh hna a rial dit hna makha bantuk community sinpi khan community salvation timi vancung pennak pennak kan ti lengmang mi kingdom of God kha a aupi mi tiang he kan discussion ah hin lut kho selaw mi hi kan miphun kan i sersiamnak ding le kan community damnak ding ah a biapi deuh lai ti te khe miphun hawi sinah kan cah ka duhmi si ko. Si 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 a ṭha tuk ṭha tuk kan i lawm. Donghnak ah hika hin kan pa Dr. Roland Van Bik zong nan mipi sinah na siaherhmi te um si cun bia cahnak nan kan ngeih piak ta ding in kan van sawm. Si, tuzan bantuk hna i biaruahnak a van um khawhmi hi lunglawmh awk ngaingai si ti khi ka lung chungah a van chuak ngaingai mi si. Laimi nih hin kan ngamh lo ngai bikmi pakhat cu biaruah a si rua ti khi ka lung ah khin um lengmang. Zeicahtiah cun bia kan i ruah tikah cuticun mi hmaichiatnak ka chuahpi sual lai maw? Keimah zolanghnak zong a chuak sual lai maw timi khi kan phan ngaingai mi a si i ṭhaṭhi zong khin kan i ruah kho sasai lo bantuk khin thil biapi hna ahcun a hong um lengmang tawn i zan bantuk hna i biaruahnak a hon a um khawhnak nih hin tampi kan i ruah khawh lo hmanh ah hmailei zong ah hi bantuk biaruahnak hin thil hi zeitimaw khin kan fianter khawh ning a um hnga maw tiah a ruattu zong khi an hong chuak lengmang cang lai ti khi ka lung ah a hon chuah caah khin tampi pumpak in ka lung ai lawm ti kha hmasa bik ah khan van chim ka van duh i Bawi Jesuh Khrih zong hi vancung in a rak ṭum leicung ah a rak ṭum timi hei ruahnak zong ah hin kei cu theology lei in van ruah zong ah khin Bawi Jesuh Khrih kha cu Pathian tiah kan ruahmi a si i Pathian kha vawlei ah biaruah ding ah a rak ṭum ti bantuk khin chim duhmi a si rua ti khi ka ruah lengmang mi a si. Cucaah cun kan bia hna kan i ruah khawh lo a si si ah khan cun Bawi Jesuh Khrih vawleicung i a rak ṭumnak a sullam kha kan zumhnak zong nih khan a hmu kho rih lo ti zong khi a si ko lai ti khi a hei ka ruahter chih ṭhiamṭhiam mi a si fawn. I cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zong nih a rak ṭum tikah a cawnpiakmi hna ah khan vancung pennak kha a cawnpiak ko hna i kha vancung pennak kha zeidah a si timi kha hmun tampi ah a chimnak zawn ah vawlei kong he tahchunh in a hrilhfiah lengmang mi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i a rak ṭumnak zong hi vawlei kong chim ding bak ah a si ko. Vawlei kong kha zeitindah minung nih kan ruah awk a si timi vawlei ah hin zeitindah bia kan i ruah awk a si timi chim dingah khin a si ko i hi cucaah cun vancung pennak kong tiah Bawi Jesuh Khrih nih a chim tik zongah hrilhfiahtu tampi nih an chim lengmang mi cu vancung pennak timi hi Daniel chan hrawng khan rak thok a si i kha ruahnak lungthin kha nih khan zeidah a hei huapmi si tiah cun i uknak system cun a minung a miphun cun ram uktu kha hna kha vancung pennak ti kha rak chim duhmi an si i kha a ṭhat khawhnak ding kha zeitindah nan tuah awk kan tuah awk a si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiak pengmi a si ko caah kha a kan cawnpiaknak kha kannih zong nih kan i ruah bak i a thiam deuhmi zong nih an kan cawnpiak hrim hau ko ka ti. Hi cucaah cun atu ban tuzan bantuk hna i biaruahnak hna nih hin kha bantuk lungfian deuhnak bantuk le pakhat le pakhat bia kan i ruah khawhnak le kan i pehtlaihnak ah zeitindah thil aa sersiam ning ah aa dawh deuh le a ṭha deuh le i daw deuh tein kan i pehtlaih khawh ning a si lai ti bantuk te hna a hon chuahpi khawhnak ding hi hi bantuk biaruahnak a si caah hin atu-zan lawng si lo hin hmailei zong ah hin a tuah khomi nih hin zeiti maw khin zaanghlei cawi khin van tuah lengmang ko law hi bantuk Laimi nih biaruahnak kan neih khawh lengmang a si si ahcun zeiti maw khin thil aa sersiam ning zong khi a um lai i cucu vancung pennak tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a sullam kan i fian ning zong a si ko lai ti kha a donghnak ah khan van chim ka van duh ve mi si tampi ka lung aa lawm. Si si kan lawm tuk hringhran. Si atu kha kan pa le kan pastor hna le kan u le hna nih an chimmi kha ṭha tuk hringhran. Tuzan caan ah kan ruahmi hi vawlei lei hruainak le biaknak a si i vawlei lei vawlei ah a ummi kan si caah khan vawlei hruainak tangah khan a um rihmi kan si. Cucaah cun mah khakha a ṭhen zia, zoh zia kan thiamnak lai kan van sawm hna i biatak tein hi hnu hmailei zongah kan thinlung chungah thuk deuh in kan ruah khawh nakhnga ding ca zongah khan kan van sawm hna. A donghnak bia ka halmi hna chungah khan tahchunhnak ah LBGT te pawl hna cu vawlei lei i hruainak a si tikah biaknak mit in kan zoh tikah khan ai dawh lo ngaimi si caah Khrihfa nih kan pom ding a si lo, kan duh lo. Sihmanhsehlaw atu ah khan hika hin Pastor Roland Van Bik nih a van langhter ṭhan vemi cu zeidah a si ti si ahcun Paul nih a chimmi kha Gentile le Judah miphun he timi kha thleidan ding kha a um awk a si lo timi kha fianternak kha a tuah. Jesuh Khrih zong nih second commandment ah khan an kan pekmi cu keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat kha rak i daw ve u timi kha a si. Cucaah cun kannih Khrihfami hna nih hi vawlei nih a tuahmi hi nu le nu pa le pa bantuk hna pom hi cu a ṭha lo. Kan doh tinak cha khan zeitindah thleidannak um lo hi pei Pathian nih an kan rak duh piakmi a si hi timi tu kha vawlei nih a kalpimi kha cu va kalpi ko seh, uknak a sermi kha va ser ko hmanh sehlaw kannih Khrihfami nih kha cun zeitindah phundang deuh tein dealing kan tuah lai timi kha a lam te kha kan zoh thiam ngai zong kha a hau ti kha tlawmpal te ka van nolh chih duhmi si. Tuzan caan ah caan pek in an kan telpitu kan panelist nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei. Tuzan caan kan biaruahnak mi nih hin ṭhathnemnak hngalh tampi an kan pek cio lai timi zong zumhnak ka nei. I Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan fimcawnnak ah, nan rianṭuannak ah Pathian nih in umpi ko hna seh. Hmailei zongah biaruahnak kan ngei ṭhan te hna lai. Cun an kan zohtu mipi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi vial in kan caan kan donghter rih lai. Atu hi nazi 2 le minute 20 caan kan hmang. Dongh tiang an kan zohtu mipi cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha donghnak bik ah van chim kan duh si le mangṭha cio ko ne u law. Hello, kan i lawm. Hello, nan Hello, mangṭha.